And drive together. Listen up, people, you who is a tribalist. You are not smart, but you are wise. Tribalism promote nepotism. Tribalism promote corruption. Tribalism promote other to second citizens. Wow, let's put our hands together. Aniŋ ŋa buloo kosaa a ye one more time. Hani bii doroŋ ka moolu hakkiloo bulandi, niŋ i ye a je bii, m be kacaa la ɲiŋ fannaa fanaŋ na, tribalism, wo lemu sii fata fansoo ti. Ŋa a je le dindiŋ jamaa bii i la wuluulaalu maŋ tara diyaariŋ, i dammaalu maŋ tara diyaariŋ kabiiloolu kono, because dindiŋolu doolu bi jee, wolu danta, wolu doolu faamaa mu Mandinkoolu ti, doolu faamaa mu Fuloolu ti, doolu fanaŋ faamaa mu Joolaalu ti, doolu fanaŋ faamaa mu, wolu faamaa mu Suruwaalu le ti. Anduŋ niŋ n ko m be tribalism taa la ka a ke n na aadoo ti, fo ite ye a muna Gambia be taa noo la baŋ? Bari niŋ i ye Gambia jiibee, ntolu bee bota ɲoo le bala. Niŋ n ko m bota ɲoo bala, siyolu dammaa le ka i la kuwolu ke ɲoo kaŋ, siyolu dammaa le ka taa ɲoo la patiilu to, Gambia siyolu dammaa le ka kuwolu jubilationo ke ɲoo la, anduŋ Gambian siyolu le fanaŋ be dendiŋ Gambia politikoo la. Foloo, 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 n lafita i ye a fo moolu ye, tribalism ye moolu batandi ɲaadii le, Ami? VM, i la ɲiŋ questiono beteyaata baake. Niŋ i ye a je n ko tribalism, saayiŋ Gambianolu m be kumboo kaŋ tribalism la. Kaatu tribalism number one, a ye n na bankoo le samba kooma. A ye n na bankoo darajoo le samba kooma. Niŋ i naata a juubee, tribalism le be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna m maŋ ɲoo moyi hani saayiŋ. Wo le ye a tinna moo be kumboo kaŋ tribalism la. Puru a ye bo n na bankoo kaŋ, i si a je m bee ke noo kaŋ kiliŋo ti, ŋa ɲoo maa, ŋa balafaa soto ɲoo ye. I si a je m bee ke kaŋ kiliŋo ti, ŋa kafu ɲoo kaŋ, ŋa a loŋ, ŋa ɲoo la problemoo loŋ. M bee naa ke sii kiliŋo ti, ŋa diyaa wo kaŋ. Fo ite ye a muna niŋ tribalism be keriŋ, dindiŋolu dammaalu faŋo be kambeŋ noo la le baŋ? Kaatu ŋa a je le, n jiki to ko niŋ wuluulaalu kambenta, dindiŋolu be kambeŋ na le. Bari niŋ wuluulaalu dammaalu ka kele ɲoo la kuwo la, because of what? Ite mu ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu Fuloolu, kaari mu Joolaalu ti, kaari mu ɲiŋ ne ti. So ite ye a muna wo doroŋ, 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 atolu dindiŋolu, ali be satisfy la wo kono le baŋ? Nte ŋa a juubee, niŋ a tuma wo loŋ, dindiŋolu te diyaa la. Kaatu a si ke noo wuluulaalu doo bi jee, i ka a fo i diŋolu ye ko ɲiŋ doo mu Joolaa ti, walla ɲiŋ doo mu Fuloo ti, ite mu Mandinkoo ti. N kana i je n niŋ a ye feeyaa, walla n kana i je n niŋ a ye ke kuu ti. Anduŋ ali bee mu hadamadiŋ kiliŋolu ti, yeloo kiliŋolu ka bori ali bee baloo kono. Ali bee mu moo kiliŋolu ti. Wo fanaŋ mu tribalism doo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka sii fatanfansoo fanaŋ dindiŋolu dammaŋolu teema. Kaatu dindiŋo maŋ feŋ loŋ, niŋ i ko a ye ko i niŋ kaari kana feeyaa, ɲiŋ mu Joolaa ti, a mu teŋ ne ti. Niŋ a fanaŋ fintita banta, niŋ i ko a ye ite mu Mandinkoo ti, a be a fo la ko, n baamaa ko n niŋ i kana feeyaa, kaatu i mu Joolaa ti, walla i mu ɲiŋ ne ti. Wo fanaŋ mu tribalism doo le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka moolu la bankoo affect. Ok, finally, ŋa naa ite fanaŋ yaa. I fanaŋ ti i be naa siriŋ baake, i be naa soto i be miŋ fo la wo karoo la. Bari tribalism saayiŋ, wo le ye a tinna bii, nte niŋ ite maŋ ke noo baadiŋ kiliŋ ti. Wo le ye a tinna bii, i niŋ ɲiŋ fanaŋ maŋ ke noo baadiŋ kiliŋ ti. Because miŋ mu ali be juturiŋ ɲoo la le. Ite fanaŋ i be naa soto i be miŋ fo la wo fannaa la. Nte fee, tribalism ye moolu la kuwolu samba kooma, ye moolu la bankoo samba kooma. Bari moolu le mu ɲaa fee, anduŋ fanaŋ moolu la friendsoo la, a be moolu bondi kaŋ ɲoo kaŋ. Aniŋ nte faŋo niŋ n baamaa. I kaŋ sikandi? Aniŋ n niŋ moo ɲoolu si ke noo baadiŋ kiliŋo, bari tribalism naata jee, wo le ye a tinna. Tribalism ye moolu la kuwolu muta le, a ye a bee tiɲaa jaŋ, bari tenuŋ niŋ a maŋ tara jaŋ, moolu si ke noo baadiŋ kiliŋo ti. Okay, that's fine. Ŋa muru naŋ i kaŋ kotenke, janniŋ m be taa la another topic o ɲiŋ to. Komiŋ, like, n ka a je le politicianolu dammaalu be ɲoo kelendi la. N ka politicianolu je minnu ye a loŋ ko minnu ka i nooma. I ka a fo ko kaari be tenteŋ ne, you know, i ka kuwolu taa i ka a fo ɲoo ma. Anduŋ wo si ke noo ite faamaa ti. Yoo, miŋ fanaŋ be nendiroo la, wo fanaŋ si ke noo ite baamaa ti. Bari muŋ ne faŋo ka a tinna Gambianolu dammaalu ka ɲoo neŋ social media, all in the name of tribalism? Niŋ a tara i ye wo daliiloo loŋ, a fo moolu ye. Oh, VM, wo daliiloo. Wo number one, wo ka jutunnayaa le fee naŋ. A ka tookuyaa le fee naŋ. A ka ɲaato taa, a ka ɲaa komi a ka muruŋ koomoo le fee naŋ. Kaatu niŋ i naata a juubee, ite loota social media. Keebaa baakatoŋo, keebaa baakatoŋo, i loota i ye a neŋ. M bala hakketu. Okay, continue. Sorry, ŋa taa. Keebaa baakatoŋo i ye a neŋ because of tribalism. Anduŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Hani a tuma tribalism be keriŋ, keebaa baakatoŋo i maŋ ɲaŋ na loo la social media i ko i ka a neŋ ne puru muŋ ne tribalism, i niŋ a la siyo le maŋ ke noo kiliŋ ti, walla i niŋ a la kuwolu le maŋ ke noo kiliŋ ti. Ate mu Mandinkoolu ti, ite mu Fuloolu ti, walla feŋko. I ka loo, i ka a neŋ. Anduŋ m bee mu moo kiliŋolu le ti. M be siiriŋ n na bankoo kaŋ, niŋ i ko bankoo ye taa ɲaato, ŋa tribalism bondi n na kuwolu kono, m bee ŋa ke sii kiliŋo ti, wo le be n na bankoo samba la ɲaato. Ok, bari hani bii moo doolu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ pare wo siifaalu la, komiŋ ite mu, for example, Gambia jaŋ observation o, Naata like tribalism naŋ ka moo faŋo dimi baake, wo le be ke la manjaakoo ti. Because, for example, niŋ i ko manjaakoo doroŋ, moo bee ka i faŋ ke le ko i maŋ ke wo moo ti. Bari niŋ i ye a jiibee, manjaakoo si ke noo anyone ti. Joolaa si ke noo anyone ti. Sarakulee si ke noo anyone ti. Anduŋ moo wo moo i ka duwaa le, i ka miŋ ŋaniyaa, wo le mu ŋa ke feŋ ti saama. Bari ntolu la bankoo kaŋ jaŋ saayiŋ, Fuloolu niŋ Joolaalu, Joolaalu niŋ Mandinkoolu. Saayiŋ, niŋ i ye a jiibee, wo time nuŋ, Mandinkoolu ka a fo miŋ ye fo dankutoo le ka tara i teema. Saayiŋ, wolu siifaalu be bo kaŋ i teema. Muŋ ne ye wo saabu? Aniŋ dankutoo, niŋ i ye a jiibee, wo time nuŋ, i ka a je le Badibinkoolu niŋ Kiyankoolu ka tu feeyaa la. Bari saayiŋ Badibinkoolu, niŋ i taata Badibu, Fuloolu bi jee, Joolaalu bi jee, Sarakuleelu bi jee, you know, niŋ i taata Kiyaŋ fanaŋ wo ɲaaŋo, niŋ i taata different part of Gambia, i be a je la ko ɲiŋ siyolu dammaa le bi jee. Bari ite la miiraloo to, ntolu si muŋ ne ke noo puru ɲiŋ kamma ko ntolu bee ke kiliŋ ti, a tara tribalism maŋ dundi ɲoo kono? Niŋ i naata a juubee, niŋ n lafita m bee ke kiliŋo ti bankoo kaŋ, ŋa ɲoo muta komi ntolu dammaŋolu le wuluuta. N dammaŋolu le bota adamadiŋolu bala. Niŋ n lafita m bee ke kiliŋo ti, ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo sindi n na bankoo kaŋ. Ŋa konnanteeyaa bondi n dammaŋolu teema. Kaatu niŋ ite ko i maŋ lafi moolu, kaatu saayiŋ Gambia a be wo fo la, siyo bee le bi jaŋ. Anduŋ ite te a fo la, ite lafita i ye sii dulaa kiliŋ miŋ ye a loŋ ko ite mu Mandinkoo ti, Mandinkoo dammaa ite be sii la wo le kono. Wo ɲanta ke noo la. Saayiŋ niŋ i be sii la, i niŋ siyolu minnu be sii la, ali ŋa a kata ŋa ɲoo muta. Ŋa ɲoo muta komi n dammaŋolu le mu baadiŋolu ti. Niŋ a maŋ ke ntolu ti jaŋ, Gambia te taa noo ɲaato. Anduŋ Gambia be lafiriŋ ɲiŋ na komi ŋa n faŋ soto. M bee ŋa tribalism bondi n na kuwolu kono. Tribalism ka bankoo samba kooma le. A ka konnanteeyaa le dundi naŋ, anduŋ a ka moolu le fanaŋ na darajoo tiɲaa. Tribalism la dookuwo mu ɲiŋ ne. Anduŋ a ka diyaa ite le bulu fo niŋ i ka a force kuwo miŋ na, kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Wo le doroŋ tribalism ka duŋ ali teema, ali sondi moo bee ka faa tribalism la. Ite diŋo mu Joolaa le ti, nte diŋo mu Mandinkoo le ti, n ko n te futuu la, n faamaa ko n te futuu la Joolaa ye, walla n baamaa ko n te futuu la Joolaa ye. I ye a loŋ wo fanaŋ ka dindiŋo, a ka dindiŋo affect le, a ka dindiŋo sondoo moo le suki komi tribalism. Ɲiŋ hani a fintita daa wo daa, a ye a ke, siniŋ saama niŋ ate fanaŋ ye dimbaayaa soto, a be a fo la a diŋo ye ko, i te futuu la Fuloo ye, walla i te futuu la Manjaakoo ye. Anduŋ m bee mu moo kiliŋo le ti. An ŋa moo ɲoo muta komi ntolu bee bota baa kiliŋ, faa kiliŋ. Kaatu Adama le m bee dedaa. M maŋ ɲaŋ na ka tribalism dundi n na kuwolu kono. N dammaŋolu le ka futuu ɲoo ye. M maŋ ɲaŋ na ka tribalism dundi n na kuwolu kono. Okay, saayiŋ, finally, janniŋ m be taa la ɲiiɲa, i ye muŋ yaamari le soto i be miŋ dii la politicianoo la, minnu ye a loŋ ko, bari politician wo politician Gambia, i be moolu le soto minnu ye a loŋ ko wolu le ka bula i nooma. Anduŋ niŋ i ye a je, tribalism naata Gambia because of politicianolu loŋ. Niŋ i ye a je n ko politicianolu, because politicianolu la ɲaatonkoo, niŋ wo keta Mandinkoo ti, doo keta Joolaa ti, doo keta Fuloo ti, i ka i dammaalu faŋ, komi like, i dammaalu ka wo fankoo soto ka a fo, kaari mu Fuloolu ti, kaari mu Joolaalu ti, kaari mu Mandinkoolu ti. Woto wo maarii maŋ a disaa puru ka ke ɲiŋ dulaa siifaa to. Because tribalism be duŋ na jaŋ waatoo miŋ na, n si a fo ko 2015, a la starting from, ka starting from 2015, ka naa 2016, hani bii m be a mantooroo kono. So, ite ye muŋ ne soto, aniŋ i ye muŋ yaamari le soto, i be miŋ dii la politicianolu la, politicianolu minnu ye a loŋ ko, i la moolu le ka tu moolu neŋ na society kono, i la moolu le ka tu moolu neŋ na, i la moolu le ka tu kuma kuruŋolu fo la sii doolu la, minnu ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. M maŋ a fo i ye toolu fo de. Bari n lafita le puru i ye advice taa, i ye a dii ɲiŋ leadersolu la, minnu ye a loŋ ko, itolu ko i mu politicianolu ti, aniŋ itolu ko itolu le be naa ntolu mara la, siniŋ saama, ka ke mansalu ti. Woto moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ hani ke foloo mansa ti, walla moo miŋ ye a loŋ ko mansa loŋ, bari a ka tribalism taa ka a promote, ite ye muŋ yaamari le soto, i be a dii la wo moolu la, because politicianolu siyaata saayiŋ Gambia. Anduŋ politician wo politician ye party le soto. Saayiŋ party minnu be Gambia jaŋ, a taata fo party 10 niŋ feŋ. Anduŋ wo party 10 niŋ feŋ, a keta ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a kisi kisi, i ye a jiibee, i ye a kono kono jiibee kuu ke, i ye a kono kono fara, i ye a niŋolu bondi, i be a je la ko moolu be tara la wolu kono le, minnu ye a loŋ ko, wo moolu be tara la jee, minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ tribalism taa, i ka a promote. I ka a promote ɲaadii le, wo lemu i ka nendiroolu le ke, nendiroolu minnu ye a loŋ ko, a si sii doolu dimi, walla i ka kuu doolu le ke miŋ ye a loŋ ko, a si duŋ noo, a si bankoo faŋo dundi noo ɲoo kono. Ite ye muŋ yaamari le soto i be miŋ dii la moolu la? Yes, ŋa taa wo fannaa la foloo. VM, a baraka i la ɲininkaaroo kummee. VM, niŋ i naata a juubee saayiŋ, party wo party, a bee be looriŋ, a bee mu tribalism le ti. Muŋ na n na bankoo te taa ɲaato, niŋ n maŋ tribalism bondi n na kuwolu kono? Bankoo te taa ɲaato, niŋ n maŋ konnanteyaa bondi n na kuwolu kono. Niŋ i ko bankoo ye taa ɲaato, niŋ i be palaasi ɲinoo la, walla i be presidentyaa ɲinoo la, i buka loo moolu ɲaato, i ye moolu neŋ, keebaa baakataŋolu, i ye loo i ɲaato, i ye i neŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le. Niŋ i be tribalism la, tribalism faŋo, a maŋ be bankoo puru ka tribalism samba jee. A ka a samba ɲaato le, bankoo buka a faŋo soto noo, bankoo buka settle noo faŋ, a lafita a la kuwolu ke la ɲaamiŋ. Tribalism ɲanta wo le bondi la n na kuwolu kono. Ŋa corruptionoo bondi n na kuwolu kono, niŋ i ko ŋa n na bankoo satisfy niŋ ɲanta, lafita ka a ke ɲaamiŋ. Ŋa n na bankoo dookuu lafita ka a ke ɲaamiŋ. Saayiŋ niŋ i naata juubee ɲiŋ patindiŋolu minnu bee be keeriŋ, i ka a bee ka mine ko corruptionoo niŋ tribalism, i ka wolu le samba jee. Siyolu le ka ɲoo fatamfansi, i ka ite ye i taa loo jaŋ, nte ŋa n taa loo jaŋ, nte ŋa n taa loo jaŋ. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ bee mu sii, nte mu Mandinkoolu ti, ɲiŋ mu Joolaa ti, ɲiŋ mu Sarahulee ti. N te ke noo la kiliŋo ti, miŋ ye a tinna n bee maŋ ke noo kiliŋo ti, ŋa n fansuŋ patii le londi. Ɲiŋ doo be a taa fo la, ɲiŋ doo be a taa fo la, ɲiŋ doo be a taa fo la. N te ke noo la kiliŋo ti. Gambia, ali ŋa loo, ŋa n na bankoo kele, ŋa n na bankoo ɲaato taa kele, komi ntolu le mu kiliŋolu ti. N kana fisiriwalleyaa dundi n na kuwolu kono, n kana jutunneyaa dundi n na kuwolu kono. Kaatu niŋ n jututa n na bankoo la, n te n na bankoo dookuu noo la. Niŋ n jututa n na bankoo la, n na bankoo bi taa kooma le. Niŋ n jututa n na bankoo la, n te n faŋ munafaa noo la. Gambia, m be moo bee daani la, m be moo bee daani la, n na ɲiŋ kuma ko moo kana a taa komi dindiŋo le ɲiŋ ti, a maŋ a faŋ loŋ walla kuu le ɲiŋ. M bee mu Gambia, Gambia diŋo ɲanta a la ɲantoo taamandi la, a ye a la bankoo dookuu komi a ɲanta a ke ɲaamiŋ. I si a je saama, a si moolu nafaa, a ye a faŋo nafaa, a ye bankoo bee nafaa. Bari niŋ ite ko i be siiriŋ, i be corruptionoo taamandi la moolu la, i be moolu dundi la ɲoo la, i be moolu fitinandi la ɲoo la, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa loŋ. Wo kummaayaata baake le, n kontaanita i ye yaamaroo dii moolu la. Ŋa a muna Gambia ntolu bee mu kiliŋ ne ti, niŋ i ye a tara n na suwolu kono kayiroo bi jee, tribalism te jee, I'm pretty sure that m be ɲoo yaamari la kuu kendoo la, kuu kendoo miŋ ye a loŋ ko a be ntolu bee samba la ɲoo la. Saayiŋ janniŋ m be bo la ɲiŋ fannaa la, ka duŋ, ka taa teachersolu fanaŋ na karoo la. Bari Children's Day or Broadcasting Day, wo le be ke la sooma ti, anduŋ moo bee be a juuroo la. Anduŋ dindiŋolu le be sii la, ka diyaamu fannaalu la minnu ye a loŋ ko a be i toora kaŋ ne. Ite mu yaamari le soto i be miŋ dii la moolu la, generally, moolu muumee ka start wuluulaalu, ka taa moolu bee, minnu ye a loŋ ko i ka tribalism le ke, walla minnu ye a loŋ ko i ka a lamoyi bari i maŋ feŋ fo, ite mu yaamari le soto i be miŋ dii la moolu la. BM, yoo, ɲininkaaroo kummaayaata baake le. Baadiŋolu doolu bi jee, tribalism si duŋ noo i moolu to, kasiriŋ doolu siinaalu. Niŋ siinaalu naata naŋ rek, i be a je la tribalism be duŋ na i teema. I be a fo la i diŋo ye ko ɲiŋ mu Joolaa ti, walla ɲiŋ mu ɲiŋ sii doo ti, i niŋ i kana feeyaa. Anduŋ niŋ ɲolu niŋ ɲilu fanaŋ maŋ feeyaa, niŋ i funtita banta, niŋ i baamaa, niŋ i ye i maa, i si a fo i ye ko n baamaa ko n niŋ i kana feeyaa, i mu ɲiŋ sii doo le ti. Anduŋ wo fanaŋ maŋ beteyaa, tribalism ye bo moolu la bankoo, a be moolu la bankoo samba kaŋ kooma. A baraka baake. Woto, m baadiŋolu, hani bii doroŋ ka ali hakkili bulandi, the International Children's Day of Broadcasting, wo le be ke la sooma ti. Niŋ i ye a je bii ŋa commencé niŋ tribalism la, because way back in 2016 ka taa 2015, ŋa a je le ko tribalism lafita semboo soto la Gambia jaŋ. But alhamdulillahi, Ala naata ka m maakoyi, duniyaa moo kendoolu, minnu ye a loŋ ko i ye hakkiloo soto, anduŋ miŋ ka munta ko Jaliba Kuyateh, itolu bee denkiloo laa fannaalu la minnu ye a loŋ ko a si tribalism baŋ noo le, a si n ke noo kiliŋ ti, a si ke noo Gambia kiliŋ ti. Woto saayiŋ niŋ m bota wo la, bari Children's Day of Broadcasting Day, wo mu fannaa le ti miŋ ye a loŋ ko m be a kono jiibee la le. Saayiŋ ŋa naa taa karambuŋo la fannaa la saayiŋ. Bari saayiŋ niŋ i ye a jiibee teachersolu doolu bi jee, ŋa a je le ko karambuŋolu to, teacher kendoolu bi jee le, bari teacher kuruŋolu fanaŋ bi jee le. Anduŋ wo teacher kendoolu, minnu ye a loŋ ko i bi jee, i be a kata kaŋ baake le. Bari hani bii teacher kuruŋolu fanaŋ bi jee le, minnu ye a loŋ ko i ka dindiŋolu abuse. Niŋ n ko ka dindiŋolu abuse, saayiŋ n ka teachersolu je le, minnu ye a loŋ ko i ka dindiŋolu date. I ka a fo dindiŋolu ye ko n lafita i la le, n lafita puru i ye ke n na sunkutoo ti, ŋa maaka kendoo taa, ŋa a dii i la. Ŋa diyaamu wo fannaalu fanaŋ na baŋ? Bari wo fannaalu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Saayiŋ ŋa diyaamu wo fannaalu la, dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be taa kaŋ school. Bari teachersolu, i si a je dindiŋo niŋ a intelligent teŋ, for example, i si teacher doo je, a si a faŋo nakendi wo dindiŋo ɲiŋ na. Puru ɲiŋ kamma ko ka access soto a maarii la, ka tuluŋ a maarii baloo la. Ŋa ɲiŋ siifaalu je le, ŋa teachersolu doolu je le, minnu ye a loŋ ko i ye dindiŋolu, karamu dindiŋolu taa, i ye i koromandi. Anduŋ moolu maŋ tara wo fo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ ne mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko we should talk about that. So we have good teachers, and then dindiŋ wo dindiŋ laata a la teacher la le. So, bari niŋ i ye a je saayiŋ teacher kuruŋolu be tara la karambuŋolu to, Bii m be kacaa la wo fannaalu fanaŋ na le. Aminata, i ye miniti soto i be miŋ fo la wo fannaa la, teachersoolu minnu ye a loŋ ko i ka feeyaa dindiŋolu baloo la. Children's Day of Broadcasting is really meant puru dindiŋolu ye explore, ye diyaamu fannaalu la minnu ye a loŋ ko a ka i toora. Bisimilahi. Vraiment, baraka. Niŋ i naata juubee, niŋ i taata karammoo to, dindiŋolu, teachersoolu mu wuluulaalu le ti, komi suwo kono dindiŋolu ye i la wuluulaalu minnu tu jee. Teachersoolu mu wo wuluulaa kiliŋo le ti. Niŋ i ye kuu ke dindiŋo la, komi kuwo miŋ ye a loŋ ko a be a affect la le, i si a loŋ ko ite wuluulaa le ye a ke, kaatu ite teacherso, i mu wuluulaa le ti dindiŋolu kaŋ. Ite wuluulaa le ye a ke, i ye i la dindiŋo le affect. I ka a fo a ye ne ko, m maŋ lafi i la ɲaato taa la. Kaatu wo le wo ti, m maŋ lafi i la ɲaato taa la. Dindiŋo, a naata i yaa la puru i ye londoo dii a la. Ite biriŋ i be taa karammoo to, i ye londoo miŋ dii i la, i ko i ye londoo karaŋ, niŋ i pareeta i naa i ye a talaa i niŋ moolu bee, i niŋ misilimoolu bee teema. Dindiŋo, i ye a dii i la wo le kamma, i ko i ye i la londoo dii a la. Bari i taata i maŋ londoo dii a la, i ye kuu le dii a la miŋ ye a loŋ ko siniŋ saama a be ate faŋo affect la, a be ite faŋo affect. Kaatu niŋ i ye kuu ke dindiŋo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa a ye, kuu le miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata le, ite faŋo ye a loŋ ne ko i too te diyaa la. Aniŋ i be tara la kuu punishment le kono miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee be a loŋ na komi ite ye ɲiŋ ne ke, i ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa loŋ. Dindiŋolu, niŋ i taata karammoo to, teachersoolu, i ye i muta komi itolu le la wuluudiŋolu mu. Itolu le ye i wuluu, na wuluulaalu te miŋ dii noo la i la suwo kono, itolu ka wo le dii i la. Kaatu niŋ i ye a je wuluulaa ka a diŋo bayi suwo kono, a ka a je ko ite taa karammoo to, a ye a loŋ ne ko a taata londoo miŋ dii la dindiŋo la, teachersoo ɲiŋ be wo londoo le dii la a la. Wo le ye a tinna wuluulaalu ka dindiŋolu bayi suwo kono, i ko ali taa karammoo to. Niŋ a maŋ ke wo ti, wuluulaalu faŋo le be i diŋolu karandi la. Bari i ka dindiŋolu le bayi suwo kono, i ka a fo i ko ali taa, ali taa karammoo to. Saayiŋ wo to, teachersoolu maŋ ɲaŋ na kuu ke la dindiŋolu la minnu ye a loŋ ko siniŋ saama a be i affect la, a be i toora la. Saayiŋ niŋ i ye a je ɲiŋ soto, a be siyaariŋ baake le. Teachersoolu niŋ dindiŋolu ka tara feeyaa la karammoo to, moo buka kuu noo jee. Bari i si a je doroŋ, dindiŋo niŋ a mooɲoo doo ye a ke doroŋ, i ye diyaamu. Anduŋ itolu le ɲanta wo kuwo bayi la na society kono, na karammoolu to, itolu le ɲanta wo kuwo bayi la jee. Niŋ dindiŋolu be ɲoo sokonto mee, ite teachersoo, i ye i daa ke jee, i ye a fo i ko, ali be ɲiŋ siloo miŋ kaŋ, a maŋ beteyaa de. Dindiŋo niŋ i be a yaamari kaŋ, ate ka a miira nuŋ fo i ye a koŋ ne. Wo ye a tara i maŋ a ko, i ka kuu le tandi a la, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be a faŋo nafaa la. Bari niŋ i ka a force, i ka a feŋ ko kuwo miŋ ye a loŋ ko a be a affect, a faŋo ka a loŋ ne komi ɲiŋ a ka miŋ fo n ye tooɲaa loŋ. I ka maakaŋ ne komi wuluulaa miŋ be suwo kono, a ka maakaŋ ɲaamiŋ, i fanaŋ ka maakaŋ wo le ɲaama. I ye a londi siloo la miŋ ye a loŋ ko a be ite niŋ ate faŋo too bee diyaa la, ite niŋ ate faŋo bee munafaŋ na wo la. Wo mu tooɲaa le ti, anduŋ i ye fannaa kiliŋ fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a kuumaayaata baake. Wo lemu, niŋ i ye a je, teachersoolu ka a muta le ko wuluulaa be ɲaamiŋ. Bari saayiŋ ɲiŋ wo wuluulaa, hani wuluulaalu faŋ, ŋa kendoolu soto, ŋa kuruŋolu soto n kono le. Bari saayiŋ niŋ a tara teacher kuruŋolu be karambuŋolu to, principaloo aniŋ Ministry of Education, itolu le ɲanta ka wo kuwolu taa i ye wo bayi. Bari saayiŋ wo, komi ɲiŋ teachersoolu be dating ke la, i niŋ karammoo dindiŋolu. Niŋ wo keta, that means saayiŋ karaŋ te ke la noo la kotenke karambuŋo to. Anyway, and late comer lem, though, ate faŋo ko ɲaadii, I will not tolerate lateness. Lateness, zero. But today, ate faŋo naata late le. But anyway, m buka lateness ɲiŋ allow. I niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, wo koolaa i naa duŋ programoo kono. I ye a fo moolu ye exactly muŋ ne ye a tinna fo teachersoolu niŋ karammoo dindiŋolu, fo itolu ɲanta ka date le baŋ, wala i maŋ ɲaŋ na ka date? Ŋa taa. Assalamu alaikum. My name is Mariama Sane. Nafaa i ye diyaamu niŋ Mandinka kaŋo la? Vraiment baraka. I ye miŋ fo a kummaayaata baake le. Komi saayiŋ ɲiŋ ye a fo ɲaamiŋ, wo daal maŋ na, teachersoolu niŋ studentolu ye dating, wo maŋ nafaa soto. Parce que sometimes niŋ i naata ka a juubee, sometimes fo studentolu doolu le ka siyaa ɲiŋ ti teachersoolu doolu faŋo ti miŋ be karammoo kono. Anduŋ fanaŋ, niŋ i ye wo fanaŋ juubee, teachersoolu fanaŋ, wolu fanaŋ mu wuluulaalu le ti, komi saayiŋ dindiŋolu ka naŋ ke i be a bula ɲaamiŋ ka taa, i ye miŋ tu suwolu kono. I ye a loŋ wo fanaŋ be wo le ɲaama. Saayiŋ i ka teachersoolu doo fanaŋ je le, dindiŋolu ka taa dindiŋolu kuriyaa kaŋ school le. I ka taa komi saayiŋ ka a ke feeyaa muniŋo ti teŋ. Anduŋ wo maŋ beteyaa. Haa, i ka taa ka a ke feeyaa muniŋo ti teŋ. Anduŋ wo feeyaa muniŋo, wo le buka naa labaŋ kuu. Miŋ ye a loŋ ko, anduŋ a ka naa ke feŋkoo ti, disgrace le ti. I ka naa a fo ali ye my baby, my wife, i ka tu wo siifaalu le fo la ali ye. Sometimes like sexual abuse teŋ. I ka tu wo siifaalu le ke la i la teŋ. Anduŋ wo le duŋ maŋ beteyaa. Sometimes niŋ i naata ka wo fanaŋ juubee, niŋ wo maarii be wo ke, i kata a maarii la, jamfaa ma kaari naa ma a banta. Komi saayiŋ, niŋ i fanaŋ ka kata wo la, i ka kata wo la. So, luŋ doo bi jee ite bi naa nimisa la. Wo fanaŋ mu tooɲaa le ti. A ye ka miŋ fo jaŋ, wo mu point le ti. Bari niŋ teacher ka a fo i ye ko my baby, my wife. Teacher miŋ ye a loŋ ko ite naŋ, wo naŋ ka a fo ite ye, nte diŋo, n diŋo le ti. Wo ka a fo ite ye my wife, my honey, my baby. At the end of the day, dindiŋo buka wo loŋ, dindiŋo ka a je le ko muŋ feeyaa le ti. Wo le na dindiŋolu fanaŋ ka kata kuu ke. Bari saayiŋ, wo kuwolu baŋ na ɲaadii le? Komi wo kuu siifaalu be baŋ na ɲaadii le na society kono? I ye a loŋ dindiŋolu fanaŋ doo bi jee. Niŋ i la teacher ka wo fo i ye, niŋ i seeta, ali ka i faŋ wuluulaalu le ko, naa. Bari kaari ko ɲe teŋ la, katiŋ kuma siifaa la faɲaa, i bee bi woni na teacher mu. Musoo loŋ fo kee loŋ. Hani, i baa be advice kuu ke noo, bari doo bi jee, i be i dee la fele fo niŋ kuu naata ka ke la. I naa a fo i la parents la, aniŋ wo maŋ beteyaa. Ko siifaa je, same. I be a avoid la ɲaamiŋ, wo le saayiŋ niŋ teacher siifaa ka wo ke la. Aniŋ i ye a je le ko i ka maa ɲaamiŋ, a te correct la at all. Comme saayiŋ ɲiŋ sexual abuse teŋ. Niŋ i ye a loŋ ko i ka maa wo le ɲaama teŋ, i ye kata i maarii la. Kaatu niŋ i maŋ kata a la, kuu le bi naa ke la miŋ ye a loŋ ko i be a regret la life kono. Ok, ŋa naa ɲiŋ na, ite fanaŋ ye mune soto i be miŋ fo la wo to? Bari i tuloo ye a moyi le ŋa miŋ fo jaŋ. I fanaŋ ye mune soto i be miŋ fo la wo fannaa ɲiŋ na? Nte fee, teachersoolu doolu bi jee, niŋ m baamaa bula jee, wo ye puru a ye londoo dii a la, a naa, aniŋ ntolu fanaŋ ye londoo ɲiŋ taa la. Bari teachersoo ɲiŋ, niŋ a maŋ lafi, a jela sa fo ye kuma bee bi ɲiŋ tolu siifaa. Bari niŋ ite faŋo ye a moyi komi a ka a fo, doolu si a miira fo a be feeyaa la, bari niŋ i taata a fo, bari baamaa sa londi tiliŋo bee. Ok, wo kummaayaata baake le, a baake. Anyway, we keep moving. Saayiŋ i ye mune soto i be miŋ laa la wo to, ite personally i ye mune soto i be miŋ laa la wo to? Janniŋ m be taa la break la, because ŋa a loŋ ne moolu felente i be call ke kaŋ ne. So, even though m maŋ pare ka line olu yele. But anyway, ŋa diyaamu foloo, i ye mune soto i be miŋ fo la wo fannaa ɲiŋ na? Komi Mariama Sanneh ye a fo ɲaamiŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, kuu le miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake na society kono. Dindiŋolu fanaŋ, dindiŋolu doolu bi jee kuŋolu jaata baake le. Dindiŋolu doolu bi jee niŋ i lafita komi, nte a ka soto le de. Komi niŋ i lafita teacher ye maa kendoo dii i la, teacher ye i bula position o kono miŋ ye a loŋ ko position kendoo. I ka tara dari dari wo teacher bala, i be kuwolu ke la miŋ ye a loŋ ko a be feŋ kala ɲoŋ tenti. I be kuwolu ke la miŋ ye a loŋ ko kuwo miŋ ye a loŋ ko a be kuu jawu baa loŋ. Niŋ ite ye a je komi teacher be dari la kuwolu ke la miŋ ye a loŋ ko a maŋ dii i ye. Saayiŋ i la wuluulaalu ka i ye a fo i ye ko, ɲiŋ teacher kaari le ka nte karandi de. Bari a ka ɲiŋ ne ke n na, a ka ɲiŋ ne ke n na, anduŋ wo maŋ dii n ye, anduŋ i maŋ bula wo la puru ŋa taa wo ka je. I baamaa be taa la karammoo to la, a ye diyaamu a teachersoo ye. Walla hani a maŋ taa la karammoo to, a be a fo la i ye, hani a be ite bala, ite ye jamfa a la. I ye a horoma, i ye a buuɲaa, bari i ka jamfa a la, kaari n naa mu kaari, wo dammaa ye tara i naata i mu. I ye jamfa a la niŋ a be a la ɲiŋ kuu siifaa. Teachersoolu ɲanta try la le baake, i fanaŋ ye wo bayi i la society kono. I ka tara niŋ studentolu ka tara ɲiŋ feeyaa miŋ na teŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le. Anduŋ niŋ a tuma itolu le ye wo ke a la, i wuluulaalu bi naa, wuluulaalu doolu bi jee i buka understand, i be a fo la ko studentolu taata a ye a faŋ dii kee doo la, miŋ niŋ teachersoolu maŋ kiliŋ. A ye a tara teachersoo ɲiŋ te a faŋ fo la de. A be tara deeriŋ wo kaŋ ne, wuluulaalu be tara complain na dindiŋo kaŋ. I be a fo la ko i taata i faŋ dii kee doo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la teacher maŋ kiliŋ. Anduŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko studentolu ye a bula suwo le kono. Puru i ye a bula karammuŋo to puru i ye londoo dii a la, teachersoolu ye londoo dii a la. Wo fannaa ɲiŋ kummaayaata baake le. Kummaayaata baake le. Hani bii doroŋ ŋa muru naŋ ite fanaŋ kaŋ. Please, niŋ a tara n na mic o maŋ tara beteyaariŋ, please let us know. Moo doolu be n text kaŋ jaŋ, a ko ali buka m moyi baake on the media. But however, a kummaayaa la niŋ a tara ali ka m moyi, atolu mennu ye a loŋ ko ali ka m moyi Facebook, please let me know. Atolu mennu ye a loŋ ko ali be radio ɲiŋ fanaŋ fenke kaŋ, monitor kaŋ fanaŋ. Radio monitor kaŋ, ali n text 3699555, 3699555. Ali n bala, ali ye n text, ali ye a fo n ye niŋ a tara the audio is good, please let us know. Anyway, i fanaŋ ye mune soto i be miŋ fo la wo saayiŋ, bari kuwolu siyaata i maŋ kiliŋ. Anduŋ kuwolu la siyaa fanaŋ, miŋ ka wo bee saabu, wo le mu wuluulaalu doolu fanaŋ bi jee, i buka taa i diŋolu la kuwolu kisi kisi, i be jee ɲaadii le. Anduŋ a kummaayaata le puru wuluulaa fanaŋ niŋ i ye i diŋo samba karammuŋo miŋ to, i ka taa waati niŋ waati, i ka taa i ka a la kuwolu jiibee. Ŋa diyaamu wo fannaalu fanaŋ na. Bari ite te i diŋo, komi ite te i diŋo bula la dulaa doo to, i ye ɲina a la. Wuluulaalu doolu bi jee, niŋ i ye i diŋolu dundu karammuŋolu to, i te taa la jee fo niŋ i ka naa result dii. Hani a maŋ ke niŋ kuu keta a la faŋ, i buka nomba soto, i ka dindiŋo naa result kono. Bari niŋ i ka naa result dii le faŋ, wo time le nuŋ i ka taa karambuŋo ɲiŋ to. But apart from that, wuluulaalu doolu fanaŋ bi jee, i buka i diŋolu la, i buka bula i la kuwolu nooma. Ali muŋ ne soto, ali be yaamari le soto, ali be miŋ dii la wuluulaalu la wo fannaa la? Wo koolaa niŋ miŋ lafita ka a daa ke programme to doroŋ, +220 3699 555. Atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ live, WhatsApp, ali si n kumandi noo le +220 3699 555. Atolu minnu ye a loŋ ko ali be Gambia, 2699 555, 2699 555, walla ali n kumandi 6999130, 9388430. Yes, you're welcome. Vraiment, a baraka baake, i ye miŋ fo a kummayaata. Bari nte be miŋ fo la moolu ye, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a loŋ teacher doolu fanaŋ bi jee, i ɲiŋ tale, i buka i ɲaa diyaa moo doolu fee. Aniŋ niŋ i ɲaa doolu fanaŋ buka haajoo siifaa la. Sometimes i ka studentolu je le, i ka tara jee. Bari niŋ teacher ko i ye ŋa taa ɲiŋ ne, teacher ye ɲiŋ ne a fenkoo. Comme ça teacher ka a fo a ka behave ɲaamiŋ, wo ka doolu silandi le. Anduŋ i ka a je le teŋ sometimes fo studentolu le faŋo ka a ke, studentolu faŋo sometimes niŋ i ɲaa ye teacher ɲiimaa je, sometimes ke loŋ. I fanaŋ buka i faŋolu muta noo. I ka a je sometimes i tara nakiroo bala, haa, i be tara teŋ na, comme ça wo siifaalu. Wo siifaalu ɲanta ka wolu avoid, niŋ i ye wo avoid rek, ɲiŋ sexual assault ɲiŋ aniŋ abuse bee te ke la jaŋ. Aniŋ fanaŋ i ye kuma le fo jee, i ko teacher, dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i ɲiiɲaata. Sorry, i ko teachersolu minnu ye a loŋ ko i ɲiiɲaata, i ko studentolu buka i faŋo muta noo. Muŋ ne wo saabu, muŋ ne wo saabu, Mariama, n lafita i ye wo fanaŋ fo moolu ye. A ye seneyaa. Muŋ ne wo saabu? Parce que i ka a je, studentolu doolu fanaŋ bi jee. Ɲiŋ second, ɲiŋ upper grade, ɲiŋ upper grade aniŋ high grade teŋ. I ka studentolu je le, ɲiŋ comme ça niŋ teacher naata i la schooloo kono teŋ. Teacher doolu loŋ, kee loŋ, bari i maŋ ke wo old keelu ti teŋ, i maŋ keebaayaa baake, bari i fanaŋ i ɲiiɲaata. I ka studentolu doolu fanaŋ je minnu i tara, comme ça i ka ɲinta age la teŋ. I fanaŋ ka lafi ka i faŋ dakindi wo bala pour ɲiŋ saama niŋ i ye date. I ka parents doolu faŋo je le ka taa schooloo kono, parents doolu faŋo niŋ i ye a moyi ko ɲiŋ ka, niŋ ɲiŋ teacher ka ke teŋ, niŋ ɲiŋ teacher ka ke, doolu te a fo la feŋ de, parce que wo se maakoo, teacher doolu faŋo, parents doolu ka naa school le, ka kodoo dii teachers la ka a fo i ko, haa, m maŋ a koyi n diŋo ye feŋ ke, karaŋo ye a lafaa. A niŋ a diŋo maŋ intelligent, bari a be kodoo dii la pour ko ka a karaŋ lafaa le. Aniŋ wo fanaŋ ko dindiŋo fanaŋ, niŋ wo fanaŋ baamaa ka a fo a diŋo ye. A diŋo fanaŋ be faŋ katandi wo teacher o, i sa examination. A niŋ a maŋ pass, bari a be tara ɲiŋ high fenkoolu to. High mark. Markoolu soto. So, ite a mira wuluulaalu la fault le ɲiŋ ti baŋ, wala teachersolu, wala dindiŋo ɲiŋ faŋo? Saayiŋ ŋa diyaamu wo fannaa la. Either you talk about one, or if you want, you can talk about all. But saayiŋ ŋa a jiibee, jumaa la fault mu ɲiŋ ti? Wuluulaa le mu baŋ fo teachersoo wala dindiŋolu? Sometimes faŋ. I ye a loŋ i ye kuma doo fo jaŋ ne, i ko dindiŋolu buka a fo i la wuluulaalu ye. Wala wuluulaalu fanaŋ buka taa dindiŋolu jiibee i be karammoo to ɲaamiŋ. Aniŋ teachersolu fanaŋ, wolu te a fo noo la moo ye ko n ka ɲiŋ ne ke. You understand? So ɲiŋ saboolu kono, n be jumaa le blame la? N be teacher le blame la baŋ, wala n be dindiŋo ɲiŋ ne blame la baŋ, wala n be wuluulaa ɲiŋ ne blame la? A ye miŋ fo, nte fee wuluulaa le maŋ a ke. Parce que anytime or every time, i ɲanta ka taa i diŋo la karammoo to le, ka a juubee i diŋo be ɲaadii le. Wo i ka taa a juubee fo a ka karaŋ ne baŋ, fo a buka karaŋ, a la fenkoolu ka tara ɲaamiŋ i la karammoo kono. Wo siifaalu fanaŋ ka beteyaa, bari i ka doolu je le faŋ, i si taa fo ɲiŋ i diŋolu ye taa fo i ye bo schooloo kono sometimes. I ka moolu le faŋ kii ka taa report kamma, niŋ i ye wo fo, i ye a fo i ye ko a fo nte le i la wuluulaa ti. I ka doolu faŋ buka lafi ka taa i diŋolu la karammoo to, a be teŋ. Saayiŋ nte le fo miŋ fo la. Hello? Okay, yes, hello, taa. Hello? Hello? Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, a be ɲaadii? N be jaŋ doroŋ. Baraka baake, i too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muntoo? N too mu Alassane Suso. I ye muŋ yaamari le soto, wala i fanaŋ ye muŋ ne be mutara i buloo kono, i be miŋ dii la ntolu dindiŋolu la, minnu ye a loŋ ko i be i lamoyi kaŋ ɲiŋ programoo la, ɲiŋ tembeŋ na? Yoo. Komi n bi Ok, bi i be taa kaŋ karaŋ. Bari problème jamme. Niŋ a be kee be taa. Bari dindiŋ ite ka taa. Yata. Ni balafaka te jee. Yoo, bari ntelu yaa muŋ ne be jee, ɲoo deemaa karandiroo le be jee. Kaatu moo jamaa jee ka tara tiicayaa la, komeŋ londoo maŋ kuta jee, bari komeŋ i la moo le be jee, wo karambaloo le siyaata, because niŋ i ye a jiibee Gambia, Teacher jamaa be jee la londoo maŋ sii teacheryaa ma. Komeŋ a be ko doroŋ i jikita grade 9, grade 12, i ka kaŋ ne fo doroŋ, i ye i bula dindiŋ karaŋ na. Bari saayiŋ muŋ ne mu wo dindiŋ la ɲantoo ti? Wolu maŋ wo loŋ de. Ite maŋ wo loŋ, latiroo le mu, i be wurulee kaŋ, i be forosee la, i ye a je le. Ite ka dindiŋ samba wo ɲaa, wo dindiŋ be karaŋ noo la baŋ? A be koleyaa la le de. I ka taa labaŋ na dindiŋ be jee, ntelu bee karanta jee le, fo labaŋ na i ka silaŋ teachersoo ɲaa, karaŋ buŋ to. Fee ka wo le. Tooɲaa le. A ka i bula dookuwo, a ka i bula a la buŋ fita la, a ka i bula a la buŋ jaŋ wo te, i te haami la wo la. Ite la dookuwo meŋ to mu karaŋ dammaa le ti a kaŋ, a banta. Tooɲaa le mu. Wuluulaa la fanaŋ maa fa, m be naa wuluulaa la feere ke, Afrika wuluulaa la feere ke, diŋ meŋ ka a wuluu. A la ɲantoo niŋ a la hakkoo be kaŋ ne. Tooɲaa. Janniŋ a be taa a be a faŋ soto la. Niŋ i ye dindiŋ taa i ye a dundi karaŋ buŋ to, a maŋ daŋ wo la. I ɲanta loo la wo dindiŋ nooma la, a ka taa karaŋ buŋ to ɲaameŋ, a ka naa ɲaameŋ. A niŋ a la teachersoolu, kontaakoo ɲanta tara i teema le. Tooɲaa. Muŋ ne mu a la problème, a ka muŋ ne ke. Dindiŋ ɲiŋ niŋ a naata, i fanaŋ ɲanta i la wakatoo bee use la, i niŋ a ka sigi, i niŋ a ka kacaa, i ye a ɲininkaa muŋ ne ka tambi karaŋ buŋ to. A ka taxa faŋ baa, a ka taxa faŋ baa, a ka muŋ ne ke, a ye muŋ, komi a ka muŋ karaŋ ne ke bii, i ye a je le. Bee buka soto n na dindiŋ la karoo la, n ka dindiŋ bula baake le. A baraka baake, a baraka baake. I la kumakaŋo sahaata. Woto, moolu le, ate le mu first caller ɲiŋ ti. Bari hani bii doroŋ, komi ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ. Hakkilimaalu minnu ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ, niŋ miŋ ye kumandiroo ke doroŋ 2 minutes, m be wolu dii la. Just 2 minutes, every caller. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Let's go back to that position. Komi ŋa ɲiŋ moyi le a fo, a ko, dindiŋo la ɲantoo, ite la right le mu pour ka bula dindiŋo la kuwo nooma. Dindiŋo i maŋ a expect pour niŋ a fintita a ye naa a fo ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. But niŋ i maŋ a kacandi, i maŋ kumoo fo a ye, fo ite ye a muna wo maarii be haaɲi la pour ka naa ka a fo i ko baa, naa, bii wo kante ke ko nice ta le, a ye n fooni le. Mune i be wo fo la le, i te wo fo noo la. Fo one time, but niŋ a ye i ɲininkaa, i la teacher, i kori muta kuu, i ye muŋ ne karaŋ jee. Automatically you know what is good and what is right. And there, i la teacher, i baamaa fanaŋ, wo i la wuluulaa, wala i be miŋ buloo kono, a si i yaamari, yaamari kendoo la miŋ ye a loŋ ko a si ite faŋo nafaa noo. Anyway, muŋ ne be ke la ite la diyaamoo ti wo fannaa la, wo koolaa ŋa naa ɲiŋ bula ate ye diyaamu, ɲiŋ fanaŋ ye diyaamu, ŋa naa layinoolu bula i ye yele. M be miŋ fo la GVN. Wo le ɲiŋ ti ko, i ye a loŋ wuluulaa doolu fanaŋ bi jee. Wolu fanaŋ, dindiŋolu fanaŋ buka haaɲi, wuluulaa doolu fanaŋ soxorota baake le. Sometimes niŋ i ye a fo i diŋolu ye teŋ, ali miŋ maŋ ke foloo ti, i be a je la i diŋolu, i wuluulaalu kamfaata, wo ye i diŋolu maa keloo la teŋ. Wo ye i buutee. I ye a je le, comme ça, student doolu faŋo je le, ka tara, comme ça, ɲiŋ ye a fo ɲaamiŋ rek, i ka i faŋ sawarindi wo bala, comme ça, i ka i faŋ ke ɲiŋ dookuwo meselaalu ti teŋ. Wo la buŋ kono, i ka ite ke faŋ ke wo fitalaalu ti, comme ça, wo le ye a tinna ɲiŋ ke, wo abuse ɲiŋ ka soto teŋ. Anduŋ fanaŋ, ɲiŋ fanaŋ bi jee le de. Bari ɲiŋ, i ka teachersoo fanaŋ doolu je le, studentoo fanaŋ doolu je le kay. I ka tara ɲiŋ, i faŋolu la ka taa pour i ye abuse teŋ. I faŋolu la kuwo saabu, i faŋolu la kuwo saabu. Bari niŋ i naata ka a juubee, ŋa a naŋ ko wuluulaalu la fault le mu, bari wuluulaalu fanaŋ ɲanta ka miŋ ke, i ɲanta ka studentoo doolu faŋo je le, ka taa i la saatee kono. Niŋ i naata ne i la wuluulaalu ko, kaari, ite bota muntoo le, i be a fo la wo maŋ ke la haaju. C'est que a be siyaariŋ ɲiŋ media faŋo kono, comme ça, ɲiŋ baamaa be a diŋo buutee kaŋ ne, parce que a siinoo le banta la, i ye a loŋ wo be siyaariŋ media kono. Saayiŋ i ɲanta ka miŋ prevent, moolu ye karaŋ. I si a moyi le na sooma nafa, aniŋ teachersoolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ lamoyi kaŋ, moolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Pour ali ye moolu baa la le, ali ye moolu karandi londoo la. Anduŋ fanaŋ miŋ ka ɲiŋ sexual abuse ke teŋ, ali maŋ. Anyway, a baraka baake, ŋa naa ite fanaŋ na karoo la, i la kumakaŋolu sahaata, because saayiŋ tenteŋ, a ka miŋ yitandi a la, a ko, a be teachersoolu niŋ wuluulaalu daani na, pour ɲiŋ kamboo ko ye a kata baake, miŋ ye i sii karaŋ buŋo to i ye wo ke, wo le mu ka dindiŋo karandi. Teacher maŋ right soto ka a fo dindiŋo ye ko, "My baby, my honey, my wife." Wo maŋ ke teacher la dookuwo ti. Teacher, i la dindiŋolu, i la karambuŋ dindiŋolu, wala i ka minnu karandi, wolu mu i diŋolu le ti, wolu mu i mamariŋolu le ti, anduŋ wolu le mu i la saama nafaa taalu ti. Bari teacher mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo nene buka ɲina noo wo la. Anduŋ teacher ye moo wo moo je a ye kuu baalu soto. Wallahi, teacher le wo sii jaŋ, president le mu baŋ, lawyer le mu baŋ, minister le mu baŋ, president le mu baŋ, moo wo moo ye a je doroŋ, teacher be looriŋ wo moo ɲiŋ kooma le, miŋ ye wo karandi. Fo saayiŋ ite be lafi la ka ke teacher ti miŋ ye a loŋ ko moolu be i recommend la as a sexual abuse, or teacher miŋ ye a loŋ ko a ka dindiŋo toora. M maŋ a fo ko teacher miŋ ye a loŋ ko a ka dindiŋo buutee lateness le, m maŋ wo fo de. M maŋ a fo teacher miŋ ye a loŋ ko a ka dindiŋolu punish niŋ a maŋ a kee kuŋ, m maŋ wo fo de. Bari m be teacher minnu la, minnu ye a loŋ ko i ka a fo karambuŋ dindiŋo ye ko, "Come to my house," i ye naa i ye bene kenoo tabi n ye. wala i ye naa i ye n na buŋo fita n ye, wala i ye naa i ye kuuroo ke n ye. Niŋ i lafita wo la, i be musoo le ɲini la, wala niŋ a tara i mu musoo ti fanaŋ, niŋ i lafita wo la, i ye kee ɲini, miŋ ye a loŋ ko a be i futuu la, wo be wo kuu siifaalu ke la. But dindiŋo la dookuwo maŋ ke wo ti. Sokolliŋ, teachersoolu fanaŋ je le, i ka a fo wululaalu ye ko i diŋolu bula i ye naa classes la yaa, suwo kono. Wo dindiŋ, ŋa doolu fanaŋ je le, minnu ye a loŋ ko niŋ i taata wo classes la, bari dindiŋo waati doolu i ka feŋolu minnu faŋo duŋ, wo feŋolu ɲiŋ, sometimes they are exposed. I ye taa dindiŋo yaa doroŋ, a ye dindiŋo jiibee, a buka a la hayi jiibee, a ye a je le doroŋ dindiŋo ɲiŋ ponkalita, like, ite be sanji, niŋ i ye ite la sanjoo ɲininkaa, niŋ miŋ ye i je media science, a si a fo ko i mu keebaa le ti, because of i la ɲaadaa aniŋ i la fenkoo. Wala i si paree doo ke doroŋ, miŋ ye a loŋ ko i kumoo be ɲiiɲaa la, kati be ɲaamiŋ. A kumoo ye tara ɲiiɲaa doroŋ, teacher a fo, oh, ca, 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 ɲiŋ yo kay, ɲiŋ te kanandi noo la nte la. Ite be sanji jelu le faŋ? Nte be 12. Ite be 12 years le. But niŋ miŋ ye i je siiriŋ, niŋ miŋ ye i je siiriŋ jaŋ tentiŋ, a maarii si a fo ko ite be 15 or 18 years le. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wululaalu ɲanta ka i hakiloo tu wolu bee to. Finally, ite mu yaamari le soto i be miŋ dii la moolu la, teachersoolu, wululaalu aniŋ dindiŋo faŋo. Nte be diyaamu la wululaalu le. Wululaa, niŋ i ye i diŋo kii karamoo to i ko a ye karaŋ, a jarata le i ye i la teacher la number taa. Walla a jarata le i kalita jee waati wo waati, i ka i diŋo juubee. Sako wululaalu la kee la i diŋolu mankutoo loŋ baake diina teachersoolu ti. Ite ye a loŋ i diŋo be ɲaameŋ. Niŋ i buka futa noo karamoo to, a la teacher la number taa, i kala a ɲininkaa, muŋ nte diŋo be ɲaadii la karamoo to, koraa a buka ke teŋ, koraa a buka ke teŋ. Walla niŋ i diŋo naata naa ko i ye ko n na, ntolu la teacher ka ɲiŋ ne fo n ye daa, ka a fo n ye teŋ teŋ. Wululaa doo bi jee ka a fo i la teacher ne ko, i be karaŋo le muɲa wo kaŋ. Wo bee maŋ ke muɲataa ti. Saayiŋ niŋ a tuma taata a ye kuu ke wo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa ite ye, i bi naa a fo la i be a buutee la walla i ye a bayi. Anduŋ biriŋ a teacher be a ke kaŋ a la, a ye a fo i ye naa ko n na teacher ka ɲiŋ ne ke n na, bari a keta teŋ a maŋ diyaa n ye. I ka a ye ko i muɲa a kaŋ. Walla i ye i diŋo ye a fo i ye ko hay boŋ koto, ite faŋo be teŋ ne be teŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu jawobaa loŋ. Niŋ wululaa niŋ i naata dindiŋolu ye a fo i ye ko n na teacher be teŋ ne a be teŋ. Wuli i ye i la samatoo duŋ, i ye futa karaŋ buŋo to. I ye a fo teacherso ye ko, n diŋo ŋa a bula i kaŋ ne puru i ye londoo dii a la, puru i ye a karandi. Bari m maŋ a fo i ye ɲiŋ ke a la, i ye ɲiŋ ke a la, saama miŋ bi naa ate niŋ nte bee toora la. M maŋ wo fo i ye. Bari niŋ dindiŋo naata a ko i ye ko n na teacher be teŋ ne, teacher be teŋ. I ka a ye boŋ koto, ite faŋo be teŋ ne, ite faŋo be teŋ ne. Saayiŋ i ka dindiŋo ɲiŋ, i ka a force le a fo a ye ko, niŋ teacher ye a ke le, i fanaŋ ye bula a nooma, kuu wo kuu diyaata i ye, i ye a ke, karamoolu i be wolu to, i taata londi ɲinoolu la jee. Walla i maŋ taa londi ɲinoolu jee, ŋa i kii ɲinelu la jee. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be studentolu affect kaŋ ne. Studentolu fanaŋ ye a kata. I ye i la kuŋ, studentolu doo bi jee, kuŋo jaata baake le, sokontumaa ntolu dindiŋolu, ntolu musoolu. N kuŋolu jaata baake le, m buka n faŋolu muta noo, m buka n faŋolu mara noo. Anduŋ n ka maa le komi niŋ m be n faŋolu le buloo kono, ntolu n faŋolu le ka n faŋ kuluu. M be maa la teacherso kono, sako niŋ ŋa a juubee, nte niŋ ɲiŋ teacher bee mu under age le ti. Nte niŋ ite bee kaaɲanta le. Bituŋ m be n faŋ dii la a la, m be n faŋ tuluŋ na a la, m be kuwolu ke la miŋ ye a loŋ ko, hello, hello? Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I too duŋ? Aniŋ i be kumandiroo la muŋ to? Nte le mu, n too Muhammad Wale ti. M be kumandiroo la Eastern Banko le kaŋ. Okay. Yes, bismillah programme to. Yaa, m be ali la programme foloo kaŋ ne, m be a jiibee kaŋ ne, ali la programme be diyaariŋ ne. Aha, miŋ mu i kaŋ ne? Wo le keta dindiŋolu la programme be ɲaameŋ. Yaa, dindiŋolu, itelu le kuwolu tara wululaalu le bulu. Bari wululaa doolu bi jee, komi sunkutundiŋo ɲiŋ be a fo kaŋ ɲaa, wululaa doolu bi jee saŋarata baa. Puru dindiŋo ye a la ɲantoo soto, a be koleyaa la baake. Aduŋ isikuuloo to dindiŋolu fanaŋ niŋ i taata isikuuloo to, i ɲanta ka taa meŋ na jee, aniŋ teachersoolu ka i bula meŋ na, komi last time keebaa maa be ka a fo ɲaameŋ. Koleyaata baake le. Tooɲaa loŋ. But i ka duniyaa kono jiibee le, saayiŋ teŋ, ntelu be ɲiŋ bankoo daameŋ kaŋ jaŋ teŋ. Dindiŋolu ka taa la isikuuloo to. Niŋ jii waatoo siita, i ka taa le i te i nooma i ye naati. Bari niŋ i naata i ka i sindi buŋo le kono foloo, i ye i ɲininkaa muŋ niŋ muŋ ne, ali ye muŋ niŋ muŋ ne ke isikuuloo to. Woto m be ɲiŋ jamaanoo meŋ kono, ntelu le Afiriki, moo fiŋ kundaa, nte makuwo la jee noo, a ye ke noo. So, dindiŋo hani niŋ a taata isikuuloo to, niŋ a naata, doolu bi jee, i ka i bula dookuwo la, walla i ye i fii jee faŋ, i te hani i ɲininkaa la, i la wululaa te hani kuma la faŋo fo la i ye, meŋ ye a loŋ ko i si confidence soto noo diyaamu kumoo ɲiŋ na daa. Tooɲaa loŋ. Wo le mu m be ali la programme jiibee kaŋ, ali la programme be diyaariŋ. Abaraka baake. I ye muŋ yaamari le soto saayiŋ i be meŋ dii la moolu bee la, minnu ye a loŋ ko i be Gambia jaŋ ɲiŋ tambeŋ na? Nte ŋa yaamaroo meŋ soto, dindiŋolu le karaŋo koni kay. Niŋ a be ke la wululaa, i ɲanta ka wuli le, i ye loo i diŋo la kuwo la. So, a niŋ a fulanjaŋo fanaŋ, niŋ dindiŋo taata a bota naa school to niŋ a naata, kana a bula a faŋ ɲaa wo ɲaa, a kumandi, i ye a sindi, i ye a ɲininkaa. Bari niŋ i ye a bula a faŋ ɲaa wo ɲaa, dindiŋo doolu bi jee, hakiloo warata, bari doolu fanaŋ bi jee, hakiloo feŋketa, wuluulaa doolu fanaŋ bi jee, problème mu moolu le ti, comme la sunkutundiŋo ɲiŋ be a fo kaŋ ɲaa. A baraka baake, i la kumakaŋo la kuuta. Finally, saayiŋ ŋa n na moo bula, a fanaŋ ye domandiŋ fo. Wo kala niŋ n bota jee doroŋ, n be naa line-olu faŋo yele la le. Niŋ ŋa line-olu fanaŋ yele, moo wo moo be diyaamu la jaŋ, 2 minutes, 2 minutes, n be wo le dii la ali la. 2 minutes, 2 minutes kontoo kono. Aniŋ niŋ i ye kumandiroo fanaŋ ke, i si a kata baake. Wo ŋa i ɲininkaa, n be i ɲininkaa, i ye i too fo aniŋ i kontoŋo, aniŋ i be kumandiroo la daamiŋ. Niŋ a tara Gambia le mu, Gambia muntoo mu faŋ, i ye wo fo, niŋ a tara Spain le mu, Spain daamiŋ fanaŋ, i ye wo fanaŋ fo moolu ye. You welcome. I ye muŋ ne soto i be miŋ fo la wo fannaa ɲiŋ na? Bari saayiŋ, kuwo be tiɲaata moo bee le bulu. You understand? So, i fanaŋ ye muŋ yaamari soto i be miŋ fo la moolu ye? Fiyaŋo ɲininkaaroo kummaayaata baake. Wuluulaalu doolu bi jee, i buka taa school, aniŋ i ye i diŋolu dundi jee. Ite siŋo step faŋo le ka taa school to, ka taa diŋo juubee. Aniŋ a maŋ a siŋo step jee faŋ, a si a teacher ye number taa, wala a ye a fo a diŋo ye ko i ye teacher ye number samba. Aniŋ sometimes a ye wo report card, a si taa dookuwo maa la kii, a si a fo a ye ko, i ye a fo a ye ko a baamaa le nte ti. Niŋ wo fanaŋ ye wo fo a ye, wo fanaŋ ka report card o dii a la. Niŋ miŋ bi a ye a too fo a ye, a ye a kontoŋo fo a ye. Niŋ a maŋ a kontoŋo fo a ye duŋ, niŋ a kotoomaa naata naŋ, i ɲanta ka a fo a ye ko i baamaa faŋo ye naa naŋ. Niŋ a baamaa maŋ naa, i ka naa report dii a la. Wuluulaalu faŋolu doolu bi jee, i maŋ ɲaŋ na ka i diŋo bula teŋ. Student doolu bi jee, wolu ne ka i faŋ bula teachersoolu buloo kono. Dii misaali fee, niŋ nte taata schooloo to le, teachersoo ka a fo ko n na baby, n na baby. N ɲanta ka taa a fo wuluulaa ye le. Niŋ n maŋ a fo wuluulaa ye, kuu si saabu noo n ma le. N peeta wo koolaa n na naa a fo wuluulaa ye, i ye a loŋ wo te beteyaa la. Ok, a baraka baake. Saayiŋ, ŋa naa duŋ kacaa kono, i ka a fo miŋ ye wuluulaalu fanaŋ na suwo kono. Bari bii, Somalia Children's Day wo broadcasting ti, and then dindiŋ jamaalu diyaamu la radio to, television to, and then miŋ be ke la hostess wo mu on GRTS, National TV Gambia, wo le be ke la Amadou Danso ti, ali ŋa buloo kosi Amadou Danso ye. And then, n believe ta ko Amadou Danso could be a winner again. West Coast region, komi Sarata Ceesay keta ɲaamiŋ winner ti, to be the Speaker of National Assembly. And inshallah, always a be bo la jaŋ ne, because n ka ali training miŋ na, aniŋ n ka ali karandi miŋ na, aniŋ n ka programme samba ɲaamiŋ, jiibeerilaalu ye a loŋ ne ko Home Kids is one of the best. Niŋ a naata Yakam la karoo la. Bari Yakam, ntolu naata le puru ka dindiŋolu maakoyi, i ye a loŋ what is good for them, i ye a loŋ what is bad for them. And then we are not forcing anyone to speak up. Miŋ kummaayaata wo le ɲiŋ ti ko, you speak up your mind. Kuwolu miŋ be keriŋ, ntolu bee le ye a loŋ. Ok, but waati doolu bi jee niŋ n diyaamuta, i ka a fo ko ŋa politikoo le diyaamu, ŋa ɲiŋ ne diyaamu. But sooma, it's possible sooma, Sarata Ceesay will be interviewing the president. Fo a maŋ ke president yaa de. And Sarata Ceesay be National Assembly le. And wo National Assembly, jumaalu le bi jee, député buŋo to? Sarata Ceesay bi jee le. Aniŋ jumaalu le be wo to, fo a maŋ ke n na député le ti? Bari fo bii dindiŋo maŋ tara jee, miŋ ye a loŋ ko a be dindiŋolu korosi kaŋ, kuu wo kuu be keriŋ. A kuwo ka futa a fanaŋ ma le. Aniŋ a fanaŋ ka a kuwolu di, a ka diyaamu a kuwolu la le puru ɲiŋ kamma ko a kuwolu ye baŋ. Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu le wo dindiŋolu produce, Sarata Ceesay, ntolu le ye a produce, Amadou Danso, ntolu le ye a produce, you know, different people, we produce them. But miŋ mu n na problème wo ti, wo le ɲiŋ ti ko Gambianolu, ŋa a kata baake ŋa ɲiŋ programme wo sponsor. Bari every time n ka a fo le, ka ɲiŋ programme wo sponsor, wo mu kundiŋ ne ti. Kundiŋ atolu buloo kono. A maŋ need puru dindiŋolu ka wuuri jaŋ ka a fo ko ali n sponsor, ali ɲiŋ ke n ɲe, ali ɲiŋ ke n ɲe. Miŋ ye a loŋ ko a naŋ ka n na saama maakoyi, niŋ ŋa wo sponsor bii, woto n na saama be brighter future soto la. Bari Gambianolu, miŋ mu n na problème wo ti, we are not willing to support these young people. And moo kiliŋ te a ke noo la, nte dammaa te a ke noo la. Ɲiŋ radio niŋ a la management wo dammaa te a ke noo la. Anduŋ sokolli fanaŋ, wuluulaalu dammaa fanaŋ te a ke noo, teachersolu dammaa te a ke noo la. You know, individual alone cannot do it. Collectively, ntolu bee si a ke noo. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i si ɲiŋ programme wo sponsor noo le, ali naa Home Digital FM 99.9 Suu Radio, ali niŋ i la management ye diyaamu, wala ɲiŋ namba miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a la, live, ali si n kumandi noo le, ali ye a fo n ɲe ko n lafita ka ɲiŋ support le dii dindiŋolu la. Puru ɲiŋ kamma ko ka hope dii i la, i ye taa. Obo ye a fo le nuŋ kunuŋ. A ko ɲiŋ ne mu programme wo ti miŋ ye a loŋ ko n naŋ ka i sponsor. Woto Obo ye kunuŋ a laata n kaŋ ne, a ye ɲiŋ kumakaŋolu de taa a bee fo n ɲe le. Woto saayiŋ, ŋa taa niŋ miŋ lafita ka a daa ke programme wo to doroŋ, 6999130, wala 9388430, 2699555, wala 2699555, wala alitolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ live, ali si n kumandi noo le WhatsApp, +220 3699555. +220 3699555. Saayiŋ ŋa muruŋ, ŋa taa break la, after ŋa naa muruŋ naŋ back with another educative program. M be muruŋ. Hey, a pataki, Ala boy la ɲancoo mu, AKA a pataki sanfeteŋo dindiŋo miŋ kuloo kidoo kumakaŋo buka wo sila. Hey, Pa Mody Bojang, miŋ be keriŋ, miŋ be keriŋ, miŋ be keriŋ, miŋ be keriŋ, waatoo ti jee, ite le ka a bee fo. Hey, feŋ wo feŋ ka muruŋ muruŋ, feŋ wo feŋ ka lokoti lokoti, jonkoŋolu kono, laarandaalu kono, kutubuŋolu kono, hey, tuŋolu kono, a bee fintindi ye a naa fee kenema. Moo wo moo maŋ a ke kuu, wala miŋ ka a ke kuu, wala moo wo moo maŋ a fo kuu. Waatoo ti jee, a bee naa fee kene la, ye a bee fo i ye, Pa Mody Bojang. Tana wo tana te i la. I fry fo i ye jaa kas. Ee, biyo, mun na faali maa moyi cosaanoo be wula bawo. Ayiya o, aye. Mun na Pa Mody n'a la moolu be kuma la alumaana. Mun na biyo de. Faali maa moyi cosaanoo be wula bawo. Pa Mody Bojang ɲaa la programoo ye. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Faali maa moyi, faali maa moyi, faali maa moyi cosaanoo be wula bawo ye. Mun na faali maa moyi, miŋ be keriŋ wula bawo ye. Ayiya o, aye. Pa Mody, a n'a la moolu be kuma la ma. A ye pacaki. Oh, we the girls of the Gambia. Oh, we the girls of the Gambia. Why can't we make good use of this opportunity? Why can't we make Fon Ground happy? Why can't we make UNICEF happy too? Why can't we show people that both boys and girls can perform well in science and mathematics? Why can't we ignore boys and concentrate on ourselves? Oh, we the girls of the Gambia. Beware of HIV and AIDS. It's a killer disease. Girls, be careful of men. Kissing is a game. Kissing is a science. You may think that I am a fool, but for once, take a fool's advice. Don't be a mother without being a wife. He said he loves you, and you think it's true. But when your stomach starts swelling, he will say, "Get the hell out of here." 15 minutes of pressure, 9 months of suffering, 3 days in labor, 2 years of breastfeeding, no responsible father. I am a girl, I am a girl. No time for boys, no time for girls. Money be our enemy. Thank you. Please put your hands together for her. Okay, ŋa caller taa. Hello, caller. Hello. Hello. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ɲaadi? Jam, na brother. Yes, i ye mun ne fo, i be kontiroo la mun to? Nte m be kumandiroo la Italy le, Milano. Yeah, n lafita contribute la ali la programme to domondiŋ, a diyaariŋ baake le wo kayi. A baraka baake, a baraka. Yeah. Okay. Soro be miŋ laa la jee, programme ɲiŋ to. Yes, ali la programme a kumaayaa baata n na keŋo, m be ali kontoŋ na miŋ ke programme ɲiŋ, comme no, ali la kibaaroo bi taa kaŋ miŋ na, i na advice ɲiŋ dindiŋolu la karoo ɲiŋ na. Yes, wo loŋ kay na, ali ka a ke ɲaamiŋ kay, wo loŋ kay na, ali la dookuwo muta, ali la dookuwo beteyaa baata n na keno. A baraka baake, a baraka. Ye, Alamaa ali la dookuwo yiriwaa la, Alamaa a tala janjaŋ na moolu bee teema. Amiin, amiin. Yoo, miŋ be wo to, comme dindiŋolu fanaŋ ka miŋ fo fay kay no, wo loŋ na keno, a be wo ɲaa teachersoolu, itelu le ka dindiŋolu muta na keno, i ke treatment o ɲaa la miŋ ye a loŋ ko ye no, dindiŋolu te a like la ye no. Yeah. Ntelu la Europe jaŋ na keno, taama dulaalu, you know, school niŋ a yeleta na keno, n ka dindiŋolu je ɲaamiŋ na keno, dindiŋolu, you know, i faamaalu le ka i dandaŋ niŋ motoolu la schoololu to, you know, dindiŋ, you know, niŋ i karanta fo i jiita, after i ye taa i ye i kamanaŋ, i ye i samba tuluŋ dulaa to, i ye i tulundi jee. Bari ntelu la Afrika na keno, Afrika ɲaatonkoolu niŋ keebaalu niŋ no, aniŋ kordaatiyolu niŋ no, itelu buka maa wo ɲaama na keno, nte buka i je wo le la, wo le ye nte jaakali. Tooɲaa lemu, tooɲaa lemu, tooɲaa lemu. A baraka baake, i la kumakaŋo laafuta, ŋa doo fanaŋ taa. Hello, caller. Okay, a baraka. Hello. Okay, ate taata le. Hani bii doroŋ, ŋa ɲiŋ dindiŋo moyi le, a ko no responsible father. Comme niŋ i taata fo i ye konoo soto jee, comme Gambianoolu minnu ye a loŋ ko i ka bula kambandiŋolu nooma. Hello, caller. Hello, caller. Yes, a be ɲaadii, i too duŋ aniŋ i be kumandiroo la mun to? Nte loŋ Sainabou, m be kumandiroo la Brikama Niyo. Okay, Sainabou, bisimilla programme to. M be Mariama kontoŋ na Buji. A be i moyi kaŋ ne. A fayinta ko. be moyi kaŋ ne. All right, saayiŋ, Buji, ŋa muruŋ, karamoo dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i ka tara blue film jiibee kaŋ class o kono. Blue film jiibee. Ŋa karamoo dindiŋolu je le mennu ye a loŋ ko i ka tu mobileolu be i buloo kono, aniŋ i la wululaalu le mobileolu taa i ye a dii i la. Ok, niŋ lesiŋo be class o to, instead of your focus, i buka focus, i ka a bee ke blue film jiibee la class o fanaŋ kono. Fo ite maŋ a loŋ, ɲiŋ fanaŋ, fo ite fanaŋ maŋ a miira, ɲiŋ fanaŋ is contributing towards, you know, a be contribution o ke kaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be tiɲaa kaŋ ne. I ye muŋ ne soto i be miŋ fo la wo fannaa la foloo, janniŋ m be ɲiŋ koolaa pick la? Ok, VM, ŋa miŋ soto m be miŋ fo la ɲiŋ na. Jee, i ye ɲiŋ dindiŋo student fanaŋ doolu je le, maŋ futa age ɲaamiŋ rek, doolu le start ka mobile use teŋ. I ye doolu je le, i niŋ doolu faŋ ka tara siloo kaŋ ne de, i niŋ doolu faŋ ka tara taa kaŋ as a friend. Bari i maŋ i daajikoolu loŋ baake. Aniŋ i ka doolu je le fanaŋ, tablet o tara i bulu, wala i si a je de, i ko i tablet o be a fee, i ka a fo iPhone siifaalu le la tenteŋ. Aniŋ wo bee, wo muŋ ne ti, wo bee tiɲaa kaŋ ne. Wo siifaa wo maŋ beteyaa. Wo siifaa, dindiŋ siifaa, niŋ i ye a je a ka ke i maafaŋo rek, i ye a loŋ ko a lafita ka i muta fanaŋ, wo dindiŋ siifaa ka jamfa a maarii. Parce que a be duŋ na feŋ ne kono miŋ ye a loŋ ko i baa niŋ i faa te a muɲoo taa la noo. Aniŋ fanaŋ i ka head teacher doo je le, niŋ i loota assembly sometimes, i ka tara looriŋ jee. Ka tara ka a saata ko ɲiŋ mobile o diyaata baake le ka mobile o use teŋ. Aniŋ fanaŋ, ɲiŋ i ka a bee baŋ ne blue film jiibee. Blue film jiibee ntolu diyaata wa, niŋ a tara ali ka ali bana fale jiibee suutoo, ali a bula. Parce que wo siifaa maŋ beteyaa. Wo maŋ beteyaa, wo le ka doolu duŋ blue film jiibee, m be miŋ fo la, ali i foɲo. Ali i foɲo blue film jiibee, a be ali la karaŋo destroy la. Especially dindiŋolu mennu ye a loŋ ko WhatsApp, i be naked picture taa la i be a kii la, karamoo dindiŋolu le ɲolu ti. Everything in life is turn by turn. Brother man, relax and wait for your turn. Everything in life is turn by turn. Turn by turn. Everything in life is turn by turn. Brother man, relax and wait for your turn. Everything in life is turn by turn. VM, a baraka baake. VM, nte buka dindiŋolu blame wala. Aniŋ nte buka dindiŋolu blame, nte ka wuluulaalu le blame. Wuluulaa, niŋ i lafita i diŋo la ɲaato taa la, i lafita i diŋo la kayiroo la, i lafita a la karaŋo la, i kana mobile o dii a la niŋ a be under age. Kaatu dindiŋo niŋ a be under age, i ye mobile o dii a la, i ka a fo ne ite i faŋ tiɲaa. Kaatu wo le wo ti, dindiŋo maŋ a loŋ a ka miŋ ke. I ye mobile o dii a la, a be taa feŋ ne ke la a la mobile o kono, miŋ be ate faŋo affect la. Kaatu niŋ a taata karaŋ to, a blue film le download la mobile o kono. A be kuwo ke la, i ka a fo ko ŋa mobile o dii a la pour a ye educate. Mobile i buka wo dii dindiŋo la i ye a fo a ye educate. I be tablet o, i be wo dii la, i ye karaŋ feŋolu ke a kono. Wala i kuwo hani mobile o, dindiŋo si educate noo a la. Bari i faŋo le be ke la responsible la a la mobile o la, i ka a mara. I ka a kono kisi kisi. Ɲiŋ ka ɲiŋ muŋ niŋ muŋ ne juubee ɲiŋ mobile o kono. A la mobile o kono muŋ niŋ muŋ ne be jee, niŋ a bota karaŋo la kuwo la. Wuluulaalu fanaŋ ɲanta wo responsibility taa la. Wo le na dindiŋolu doolu bi jee, nte be n na school o to, nte be i tentu la baake, Brikama Urban Senior Secondary School. I la judi si ko ke baake le, kaloo dindiŋolu ɲaato, ka a fo i ko, niŋ ali niŋ mobile o naata jaŋ, m be a sisi la le, anduŋ ali te a soto la fo end of the academic year. Anduŋ i ko ke le i buka a bayi, i ka duŋ moolu la class olu kono, i ka i la mobile o kisi kisi, i ka a taa i buloo kono, anduŋ i nene buka a soto. Fo niŋ i la wuluulaalu naata, i ye a yitandi i la wuluulaalu ye ko, ko ntolu la ɲiŋ karamoo maŋ allow pour dindiŋolu niŋ mobile o le naa jaŋ. Anduŋ nene te a allow la, anduŋ mu karamoo bee le ti. Teachers olu maŋ ɲaŋ na ka a allow, aniŋ masters olu maŋ ɲaŋ na ka a allow pour dindiŋolu niŋ mobile o. Tooɲaa le dindiŋo i baamaa le mobile o dii la. Anduŋ ite maŋ right soto pour ko mobile o taa i bulu. Bari i la karamoo to i ye a fo a ye ko, m maŋ lafi i niŋ mobile o taa i bulu. Kaatu moo doo bi jee, a ka tara i lafiriŋ ne karamoo to. A buka a fo i ye fo niŋ a ye mobile o je i buloo kono. Wo koolaa la a ka naa a fo i ye ko, comme i la number dii n na, ke teŋ, ke teŋ. Wo le na i ka a fo moolu ko, ali niŋ mobile o ka taa karamoo to. Dindiŋo faŋ i maŋ ɲaŋ na mobile o dii la niŋ a be under age. A ka a affect la, a ka a la kuu jamaa le murundi kuuma. Ok, wo fannaa kumaata le, i fanaŋ ye muŋ ne soto i be miŋ laa la wo to? Nte fee wuluulaalu maŋ ɲaŋ na ka mobile o dii i la, kaatu a be i haajoo tiɲaa kaŋ ne. A be i la karaŋo tiɲaa kaŋ ne, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka mobile. Niŋ i be a je la i be taa la school, kambandiŋolu be a start la ka a fo i ye ko i ye number dii n na, i ye number dii. Teachers olu fanaŋ be a fo la i ye number dii. Anduŋ niŋ i ye number dii, a la suutoo i si a je. Feŋ, je suutoo, i si tuloo call dii, i si tuloo call dii. Niŋ i baamaa naata loo jee, a be a fo ko i ye jumaa ke call, i si a fo a ye ko n na friends o la, anduŋ i ye friend teŋ dii. Sometimes a ka ke kumbaanoo, sometimes a ka ke teacher ti. Wo ye a tinna nte wo dammaa na soto sami. Okay, finally, ŋa muru naŋ back to you. What about fondinkewolu minnu ye a loŋ ko i ka tara Europe, niŋ i ye musu ɲiimaa wo musu ɲiimaa je, wala dindiŋ wo dindiŋ je Facebook, a be maybe Facebook o use kaŋ, bari i ye wo maarii add, at the end of the day, niŋ i ye wo maarii la number soto, niŋ itolu niŋ wo be diyaamu la, instead of i ye kuma kendoo, i ye wo maarii advice kuu kendoolu la, bari i ka tara, itolu faŋo ka tara siiriŋ, i ka i baloolu fintindi, ka i jiyoolu fintindi, wo faŋo siyaata kambaandiŋolu kono baake le. Kambaandiŋolu faŋo ka wo ke baake le. So, wolu ka miŋ ke, wo le ɲiŋ ti ko, wolu ka i jiw kenseŋolu faŋo nataal, wala i ye a video, i ye a send i ye. Yoo, niŋ wo senta, i ka a je le wolu ka naa finti social media, i ko kaari ye jiw kenseŋ video fintindi, kaari la jiw kenseŋ video fintindi. Bari miŋ ye a tinna a fintindi, wo le mu a ɲaa ye wontoŋo taa la jee. Anduŋ wululaalu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko, there should be a proper guideline. Like, for example, ite Mariama, mobile o be i buloo kono le. Anduŋ bari i la mobile o be i bulu ɲaa wo ɲaa, n ka a je le i la wululaa, anytime ŋa i text, wala ŋa i call, i baamaa le be a sika la foloo, wala i faamaa. Niŋ wo ye a sika doroŋ, n si a fo a ye ko n suntuta ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. A si a fo n ye, yoo, Mariama faŋ fente, m bari ŋa mobile dii a la, i niŋ a ye diyaamu. So, i ka a je le wo kuu siifaalu, wo ye a yitandi le ko i la wululaalu, they are very concerned about that. So, ite fanaŋ i be muŋ yaamari dii i la wululaa doolu la, comme i ka ite restrict ɲaamiŋ ka mobile use, bari ŋa tablet diŋo fanaŋ je i bulu le. Bari wo tablet diŋo, i ye access soto le to WhatsApp. Bari i ka WhatsApp miŋ faŋo use, wo mu i baamaa faŋo la WhatsApp le ti, wala i faamaa faŋo la WhatsApp le wo ti. Bari niŋ moo ko a be kuu ke la i la doroŋ, i baamaa le foloo ka a je, janniŋ moo doo ka a je. Anduŋ number te i buloo kono, number miŋ be i buloo kono, wo le i baamaa niŋ i faamaa la number ti. Niŋ miŋ ko i ye ko n nafa i la number le, niŋ i ye wo number dii a la doroŋ, janniŋ niŋ a ye ite call, a ka i la wululaa le foloo soto. So ite ye muŋ yaamari soto i be miŋ dii la wululaalu la, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko i be lamoyi, aniŋ fondinkewolu minnu ye a loŋ ko i ka tu ɲiŋ sunkutundiŋolu abuse la on media, because abuse doroŋ maŋ ke ko i ye tara siiriŋ i be abuse kaŋ. Hani moo si tara noo la America, Europe, Asia, ite be Africa jaŋ, a maarii ye i abuse. Kaatu a be i abuse kaŋ ɲaa le, wo le ka a jiyo fintindi ka wo yitandi i la. Wo mu abuse le, because wo le mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka a je. So feŋ ne miŋ ye a loŋ ko you are not even prepared to see. Bari a felenta a maarii ye wo yitandi i la, i la hakkiloo felenta a falinta. I fanaŋ i taata i ye video taa, i ye wo naked taa, i ye naked video taa, i ye a send wo maarii ye. Niŋ wo maarii kuyaata doroŋ, a maarii ye i la wo naked video taa, a ke social media. Fo ɲiŋ ne maŋ tara keeriŋ baŋ? Haa, bii moolu be keeriŋ ne. So you welcome. Ano, ko taama jaŋ futuwo, a maŋ beteyaa. Comme i ka doo fanaŋ je le, ka tara Europe teŋ, ka tara wuliyaa, comme ça, wuliyaa fo, faniyaa fo la sunkutoo le teŋ. I ka doo faŋo je le, i be tara Europe, bari i ka futuu le. I ka tara futuuriŋ jee niŋ i la musoo, i ka a je ɲiŋ Facebook ka moo doolu fanaŋ tiɲaa le. Parce que i ka doolu fanaŋ je, hani dindiŋo saayiŋ a ka tara ka Facebook le use, aniŋ wo maŋ beteyaa i to baake faŋ. Ɲiŋ, aniŋ fanaŋ, moo doolu ka tara tubaabuduu le. I ka fara aniŋ i buka i fo nataaloo send naŋ de. I ka wandi nataaloo send naŋ ka a fo nte le ɲiŋ ti. Aniŋ i ka i faŋ kamma la kodi tiyo ti jee, wala i ka fanaŋ ka sunkutoolu fanaŋ tiɲaa. Sunkutoolu fanaŋ ka tiɲaa, i ka a fo jee ko, haa, ɲiŋ mu kodi tiyo la, wala n fanaŋ ye n faŋ diyaa, o ŋa a futuu, wala taama jaŋ futuwo. Janniŋ ite bi naa wo ke jee, ite niŋ wo ye naa futuwo siiti, bari ite nene ɲaa wo niŋ wo, ite nene ɲaa maŋ wo je. Wo ye naa, wo ye bo Europe. Wo ye naa naŋ jaŋ, saayiŋ ite maŋ a loŋ wo mu moo siifaa ɲaadii le ti, saayiŋ ite naata ka wo je le fo, i ye a loŋ wo be teŋ ne, wo be teŋ ne, a tara wuliyaa nataaloo a ka wo le send ite na. Aniŋ a tara wo siifaa maŋ beteyaa de. Okay. Saayiŋ, ite fanaŋ ye muŋ ne soto i be muŋ yaamari la dii la wo fannaa la? Bari ite ye juu kenseŋo taa, i ye juu kenseŋo video call la, i ka a je ko i la video kiɲee, video yeŋ taata viral. A taata Facebook o to, wala a taata social media to, moo bee be wo jiibee kaŋ, moolu be a fo la kaari diŋo le ɲiŋ ti, kaari ɲiŋ ne ɲiŋ ti. You know, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka family embarrass baake le, a ka individual embarrass baake le, and a ka bankoo faŋo embarrass le. Because i be a fo la banku diŋ jiimaa le ɲiŋ ti. So, ite ye muŋ yaamari soto i be miŋ dii la moolu la wo fannaa la, ŋa taa. VM, niŋ i la juubee, minnu ye a loŋ ko i ka i faŋ nataa ɲiŋ Facebook, i ka kuwolu ke miŋ ye a loŋ ko kuu jawoolu loŋ. I ka a send duniyaa moo kewolu bee, i ka a fo i ko ali a juubee. Ite maarii, ite ye a loŋ ko i be miŋ ke kaŋ, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo loŋ. Ite maŋ tara kuu kendoo ke kaŋ. Niŋ i ye a juubee, i ka i faŋ nataal, i ye a send duniyaa moolu bee, i ko i ka a juubee. Niŋ wolu fanaŋ ye i faŋ nataal. Aniŋ wo tuma, so a bee ka soto ɲiŋ dindiŋolu le la. Dindiŋ meroo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ sanji 13 faŋo soto, i ko i ka miŋ ne use Facebook. Andiŋ Facebook i kana a use muŋ ne la? Ɲiŋ kuu blue film doroŋ, ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko kuu jawoolu loŋ. Andiŋ blue film, nte i ko niŋ i ye a juubee baake, i buka i faŋo muta noo. Aniŋ dindiŋo niŋ ite naata, ite be underage, ite ye wo blue film o juubee. Ite bi taa miŋ ke la banta, moo le ye wo loŋ. Ite bi taa miŋ ke, aniŋ i la wuluulaalu faŋo te wo loŋ. Wala niŋ i taata banta i la wuluulaa ko, i ka bo naŋ mintoo, n ka bo naŋ n na friend kaari la, n ka bo naŋ jee. A ye a tara ite ye miŋ ke, ite le ye a loŋ, i taata daameŋ, aniŋ ite le ye a loŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be dindiŋolu affect kaŋ baake le, i ka mobile o, niŋ i ye mobile o dii wuluulaa, niŋ i ye mobile o dii dindiŋolu. A la mobile o kisi kisi, a fo a ye i kana blue film use. Aniŋ saayiŋ ɲiŋ TikTok jawoo fo TikTok le ma, ɲiŋ TikTok jawoo miŋ fintita bankoo. I be i nataal le, i ye a send social media, moo bee be a juubee la. Ko ite le ɲiŋ ti, ite le kaari ti, i be be kuwo ke la miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo be a la. Saayiŋ niŋ i la baadiŋo taata finti i kawoo to, wo ti kita kuɲiŋ to, niŋ i la baadiŋo taata i jawoo, a ye a fo ko, he, kaari la diŋo mu ɲiŋ ti. Way, kaari diŋo fanaŋ ka ɲiŋ ne. Wo ye a tara i ka i la wuluulaalu le dooyandi, i ka i la wuluulaalu le malundi, i ye kuwo miŋ ke kuu la miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo be a la, i maŋ ɲaŋ na a ke la. Wuluulaa ɲanta a tara la, niŋ i ye mobayiloo dii dindiŋo la, i la mobayiloo kisi kisi, i ye a juubee. Haa, bete mobayiloo karandaŋo loŋ. I ko le puru karandaŋo, aniŋ ka moolu kunindi fanaŋ. Bari niŋ i ye a dii dindiŋo la, a kisi kisi, a ka minnu juubee, aniŋ a ka minnu ke a la mobayiloo kono, i ɲanta wolu bee loŋ na. Bari niŋ i ye mobayiloo dii dindiŋo la, i ye a bula a faŋ bulu, ite buka a la mobayiloo juubee kotenke, i buka a la mobayiloo kalamuta kotenke. I ka a fo dindiŋo ye ne ko, feŋ wo feŋ diyaata i ye, a ke i la mobayiloo kono, walla feŋ wo feŋ diyaata i ye, a ke i lafita ka miŋ ke. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Soko saayiŋ ɲiŋ kuwo miŋ be keriŋ, a bee buku le be fintiriŋ, kaatu m be wo le fo. Aniŋ i ye naa juubee, wuluulaa niŋ i ko, karambuŋ kendoo, comme i ye i diŋo dundi karambuŋ kendoo to. A ye taa karambuŋ kendoo to, a ye karaŋ. I te soŋ na wo la de, bari i si mobayiloo saŋ, maybe iPhone o saŋ karambuŋ dindiŋo ye miŋ ye a loŋ ko, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ hani futa 18 years faŋ. I ye iPhone o saŋ wo ye, maybe 30 something thousand dollars or 20,000 or 15,000. Aniŋ Gambia school fees maŋ tambi 50. School fees miŋ ye a loŋ ko a seerta, a seerta, a seerta, hani Methodist faŋ, i la school fees maŋ futa 15,000 dollars. Bari n ka wuluulaalu je le ka iPhone o saŋ, i ka a taa, i ka a dii diŋo la 15,000 dollars. Wo iPhone kiliŋo, wo le ka naa ka masiiboo taa ka a boyi ite faŋo diŋo kaŋ. Anduŋ wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wuluulaalu, anduŋ niŋ karambuŋ dindiŋolu fanaŋ, i ye naa juubee, wuluulaa doolu fanaŋ bi jee, niŋ i ko karambuŋo to, contribution o, comme ŋa ɲiŋ contribute, i si wuluulaa moyi complain o la, ɲiŋ na karambuŋo to, a seerta baake le, i la kuwolu siyaata baake le, T-shirt o saŋ, ɲiŋ keta tenteŋ, ŋa ɲiŋ programme le soto, n dunta jene le, n fintita jene le. Bari i diŋo la mobayiloo, i ye mobayiloo saŋ miŋ ye a loŋ ko a si a promote noo walla a si a ɲaatiliŋ noo la, kaatu n si a fo noo la, a si a ɲaatiliŋ noo kuu la, kuulu miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Because ite diŋo waati wo waati suutoo tilibula, a telefonoo be a tuloo to, "Hello darling, I miss you." Ite be a fo la i diŋo ye ko haa, kuni nte le. A raduŋ wo diŋo be ɲiŋ tiɲaa siloo le kaŋ. Exactly. I ka wo le muta kuniŋo ti, you understand? Wo le na o boy a fo na fonko a ko Gambianolu ka i faŋ muta siifaa doolu ti. Moo doolu ye i faŋ ke fake life ti. A ko number one, Gambianolu la original i ka wo tu suwo le kono. Niŋ i ka finti saayiŋ, i ka i faŋ ke photocopy le ti. Niŋ i be kullii dulaalu, futisii dulaalu, wedding to, reception to, club to, i ka i faŋ ke feŋ siifaa doo le ti. I maŋ ɲaŋ na ka i faŋ ke miŋ ti. Wo le mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲiiɲaa. Hadamadiŋo, ntolu bee mu hadamadiŋ kiliŋo le ti. Miŋ ɲiiɲaata paate yaa, wo fanaŋ si ɲiiɲaa noo ite yaa. Ite ye kuu wo kuu miira i faŋo ye, kuu kendoo wo kuu kendoo i ye a miira i faŋo ye, i si a loŋ ko wo kuu kendoo fanaŋ si kuu noo doo to. Bari ite miŋ ka kuu kendoo duwaa i faŋo ye, i ka kuu kooroo duwaa doo ye, wo le mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko they are very bad. Anduŋ saayiŋ wuluulaalu fanaŋ yaamari. Ite wuluulaa, ite mobile, iPhone o saŋ, i ye a saŋ i diŋo ye 15,000 dollars, walla 20,000 dollars. I ye a taa i ye a dii i diŋo la, bari niŋ school fees waatoo siita, i ko i ye karambuŋo fendeŋ, a joo i diŋo ye, ite soŋ na. Walla i diŋo ɲanta taa la university. Puru i ye 15,000 o bondi, i ye a dii i diŋo la, a la karaŋo kafu. I ka hani, n te wo ke la. Bari niŋ i diŋo ko i ye ko mobile o saŋ n ye, i si mobile o saŋ, i ye a taa, i ye a dii a la. Mobile miŋ ye a loŋ ko a si a la university joo noo le, a si a la college joo noo le, a si a la karambuŋ, a si kuu jamaa ke noo a ye le, aniŋ siniŋ sooma, wo maarii si mobile o saŋ noo wo kono, a si kuu jamaa ke noo a faŋo ye, bari ntolu te wo ke la. I ye muŋ yaamari le soto i be miŋ dii la wuluulaalu la wo fannaa la? VM, wuluulaalu niŋ i ye mobile dii dindiŋo la, i ko i ka i dadaa le, kaatu i ko fo i ko n ka i dadaa le. Walla ŋa ɲiŋ mobile dii i la, bari n maŋ a fo i ye a ke teŋ, i ye a ke. Niŋ i ye mobile dii dindiŋo la, a sindi i ye a yaamari. Mobile ka moo tiɲaa le, mobile ka moo dadaa le. Niŋ i ye mobile dii dindiŋo la, a fo a ye ko, ŋa ɲiŋ mobile dii i la, bari nte maŋ a fo i ye a ke teŋ de. Anduŋ i ɲanta kuwolu miŋ ke la a kono, i ye wolu bee fo a ye, i kana ɲiŋ video card ke la mobile kono. I ka ka ɲiŋ use, i ka ka ɲiŋ use. Walla hani a tuma i ye wo bee fo a ye. Bari time taata i ka a la mobile bondi, i ka a la mobile yoolindi a koto, hani a maŋ a kalamuta, i ye a la mobile kono search. Miŋ bee be jee, i ye a bee loŋ. Miŋ bee be jee, a ka kuu wo kuu ke a la mobile kono, i ye a bee loŋ. Bari niŋ i ye i diŋo bula wo ɲaama, i ye mobile saŋ a ye, i ye a bula wo ɲaama, i ka i taa duniyaa kono. I ye i faŋ dii moolu la, i ye i faŋ tiɲaa kewolu ye. A fanaŋ be wo le ke la, a be taa la duniyaa kono, a la kuu wo kuu diyaata a ye, a ye a ke, a be a fo la ko kaatu n baamaa ye a dii n na, bari biriŋ a be a dii n na, a maŋ advice. A maŋ kuma fo n ye miŋ be nte faŋo nafaa la. Dindiŋo be wo le ke la, dindiŋo mu neenee taa le, dindiŋo niŋ i ka a neenee, i ka kuwolu ke a ye, i ka kuma diimaalu fo a ye, i ka kumoolu fo a ye, miŋ ye a loŋ ko a be a nafaa la. A fanaŋ ka bula wolu nooma, i si naa ka bo kuu doolu fo la, a be a fo la ko, he, bari nte baamaa ye ɲiŋ ne fo n ye de, a ko n kana ɲiŋ ke. N batu ŋa wo bula jee hani n maŋ wo ke. Niŋ a ka bo ɲiŋ na kuu kendoo ke, kuu kuruŋ ke, a be a fo ko, he, bari n baamaa ye ɲiŋ ne fo n ye de, a ko n N kana ɲiŋ ne ke, n batu ŋa wo bula jee hani moo. Bari niŋ i ye mobayiloo seyi dindiŋo, walla hani a maŋ ke mobayiloo ti, i ye kuu fo, ka kuu dii dindiŋo la miŋ ye a tinna ko, niŋ i maŋ a advice, a be a fo la tiɲaa la i ye. I ye a loŋ niŋ a ye a fo tiɲaa, ite faŋo bi naa duŋ noo complainoo kono. I keta teŋ ne, i keta teŋ ne, kabiriŋ ɲiŋ mobayiloo dunta ite buloo kono, ite ye a bee baŋ teŋ ne, i buka karaŋ, i buka karaŋ. Wo ye a tara i dunta dindiŋo niŋ a la karaŋo le teema. I ye a niŋ a la karaŋo le condemn, i ka a je ko i kana karaŋ saayiŋ, kaatu i buka a fo i daa la, bari i ka wo le ke. I buka dindiŋo yaamari. Secondly, i buka la school fees miŋ ye a loŋ ko niŋ a siyaata 6,000, maybe 3 months, niŋ a siyaata 6,000, 5,000. But saayiŋ niŋ i ye mobayiloo saŋ 15,000 or 10,000, i ye a taa i ye a dii diŋo la. Ite ka education promote baŋ, wala i ka muŋ ne promote? N lafita i ye wo yaamaroo dii wuluulaalu fanaŋ na. Wo koolaa ŋa taa Mariama yaa, wo koolaa ŋa naa ɲiŋ, ŋa naa line-olu faŋo yele saayiŋ officially. I buka education promote, kaatu niŋ i ka education promote, i ye mobayiloo dii dindiŋo la, i be a ɲaa tilindi la mobayiloo la. Mobayiloo kono a bee le ka tara jee, niŋ i taata Google i ye a search, i la karaŋ kuwolu, i lafita kuu wo kuu dunta i karaŋ kuwo la ɲaamiŋ. Niŋ i taata Google i ye a search, i be a bee le tara la jee, a bee be arrange ɲoo kono jee. Bari ite buka, ite ye i daa bee bondi karaŋ kuwo to. Bituŋ i ko i be karaŋ muŋ to, i ka taa karaŋ muŋ to, taa fuu naa fuu, i ye lonki bee domo, i ye a bee baŋ fuu, maaɲaa la karaŋ muŋ. I niŋ mobayiloo, saayiŋ i ka saayiŋ dindiŋo je, niŋ i ka taa mobayiloo, i ye i daŋ a la ko niŋ i ka taa jookoo la, kaatu m be wo le fo la, i ye mobayiloo bula i la jifoo kono. I ko ite ka idle le. Karammoo to i ka taa wo to, wo le ye a tinna saayiŋ karammoo doolu, moolu buka karammoo doolu muta karammoo to. I ka a fo le ko, ɲiŋ karammoo buka karaŋ, itolu niŋ mobayiloo le ka taa karammoo. I ka karammoo ɲiŋ ne jindi, i ka karammoo la darajoo ɲiŋ ne jindi, dindiŋo ɲiŋ buka a loŋ. Bari niŋ i ye mobayiloo dii dindiŋo la, a ka taa karammoo to, i ye a fo a ye ko, ɲiŋ mobayiloo, i niŋ a kana taa karammoo to. Wo to hani ite moo fayi, teachersoo ɲiŋ ye responsible, niŋ dindiŋo ɲiŋ taata karammoo to doroŋ, aniŋ mobayiloo. I ye karammoo ɲiŋ, i ye mobayiloo taa a buloo kono, i ye a fo a ye ko, i wuluulaa, n suulata wo la jee. Niŋ a wuluulaa naata, i ye a fo a ye ko, ɲiŋ mobayiloo m maŋ lafi ka a je karammoo to jaŋ. A kana n na karammoo la murundi kooma. Kaatu niŋ nte ɲaa dindiŋo doo be alifaa kaŋ, kaatu m be wo to. Mobayiloo be a buloo kono, nte maŋ bo wo to, m be a fo ko, he, nte buka taa alifaa kaŋ. Kaatu wo to niŋ mobayiloo le ka taa karammoo to. Wo to i buka karaŋ, dindiŋo bi jee le niŋ mobayiloo ka taa karammoo to, i ka tara kuwolu ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be itolu faŋo affect la. Wo ka karammoo ɲiŋ ne murundi kooma, a keta dindiŋo faŋo le murundi kooma, i la darajoo a ka wo le murundi kooma. Ite niŋ mobayiloo ka taa karammoo to, i ka taa muŋ ne la mobayiloo, fo mobayiloo ite la bukoolu be wo le kono. Wala i la mobayiloo, i la baakoolu, i ka i ke wo le kono. Anyway, finally, janniŋ m bi taa la, ite fanaŋ i ye muŋ ne soto i be miŋ laa la wo to. I ye muŋ yaamari la soto, aniŋ i ye muŋ ne soto i be miŋ fo la generally. Wo koolaa ŋa muru Mariama yaa, ŋa naa line-olu yele saayiŋ. Nte fee wuluulaalu maŋ ɲaŋ na ka mobayiloo dii dindiŋo la. Sometimes a si iPhone saŋ, sometimes a si Spark saŋ naa. Spark ɲiŋ be taa la 15,000, 17 ɲoŋ. Bari niŋ i ko a ye ko school fees joo, a be a fo la i ye ko boŋ koto school fees joo te n buloo kono. Niŋ i peeta i be a fo la i ye ko, bari donkoŋ doroŋ mobayiloo ɲiŋ kana wafi. Niŋ i ko i ye ko kana wafi, i be a je la ɲiŋ dindiŋolu be ɲiŋ mobayiloo muta, i si a bula i poosoo kono, niŋ fenkoo, niŋ master ko i ye ko ɲiŋ mobayiloo dii n na, i si a fo i ye ko boŋ koto, ite ɲiŋ master yakalliŋo, niŋ i maŋ boŋ koto jaŋ. I bee si wo fo jaŋ. Niŋ i peeta i bee si jelu muta, kambandiŋolu faŋ si stand by master fee, i be a fo i be master buutu. Kasi niŋ i be motoo kono, i si kambandiŋolu moyi, ɲiŋ master be teŋ ne, ɲiŋ master be teŋ ne, ɲiŋ master be teŋ ne. Bari niŋ a fati jaŋ a be bo la n koto. Moo wo moo i si a moyi ɲiŋ master be teŋ ne. Hani itelu be i faŋ tiɲaa kaŋ ne, i be mobayiloo muta, i be a samba school, i be i school muta kaŋ, i be a jindi kaŋ. Bari master fanaŋ be a best try kaŋ ne de. Bari a ye ɲiŋ schooloo ke ɲaameŋ, a maŋ beteyaa de. A ɲanta ka, niŋ dindiŋolu niŋ mobayiloo naata school, atelu ɲanta ka mobayiloo muta a ye, since niŋ wuluulaalu maŋ naa, a maŋ ɲaŋ na ka mobayiloo dii. Very good. Abaraka baake, ali ŋa buloo kosaa one more time. Wo koolaa ŋa naa programoo ɲiŋ ŋa naa dii moolu la. Niŋ itolu fanaŋ ye daŋ programoo la. Saayiŋ moolu fanaŋ be call ke kaŋ ne. Bari hani bii doroŋ niŋ meŋ lafita ka call ke, 2699555, 2699555, 3699555. Wala ali si n kumandi WhatsApp +220 3699555. Gamcel, ali si n kumandi noo 6999130, 9388430. Yes, ŋa taa, bisimilla. N be miŋ fo la ɲiŋ na. Wuluulaa doolu bi jee fanaŋ, dindiŋolu fanaŋ ka a sabu, niŋ i ye friendoolu je mobayiloo be a buloo kono, itolu maŋ a loŋ wo mobayiloo fo ko tiɲaa la, fo a ka wo dedaa le. Bari i si a je fanaŋ ite la wuluulaa ka complain la, i maŋ ɲiŋ saŋ nte ye, mobayiloo te nte buloo kono, nte kafuɲoomaa bee wo soto fo nte dammaa. Wo fanaŋ, i wuluulaa fanaŋ i naa mobayiloo taa ka a dii diŋo, aniŋ diŋo a kana tiɲaa wo mobayiloo kono, i ka doolu faŋo je, ka tara ke bala kaŋ so naata mobayiloo kono, bari doolu te i ɲaa la faŋo fintindi la jee. Wo ye a je. Wo kana ka dindiŋo tiɲaa la, i ka wuluulaa doolu fanaŋ je la, a tara ka a fo dindiŋo le ko, haa, mobayiloo use kuu teŋ niŋ teŋ. Bari a buka diŋo yaamari kuu kendoo, mobayiloo danka doroŋ wo kana fii, kaatu niŋ a fiita n te a doo saŋ na. I ye a je ka doolu fo dindiŋo le teŋ, i te dindiŋo yaamari. Bari saayiŋ niŋ i taata i loota wuluulaa kunta, i ka a ye ko, naa, o wa. I ko moolu, i ye moolu i baa ɲininkaa ko school fees. I baa je le i baa fo la ko muŋ kuta fo moo wo moo mobile saŋ ke saayiŋ saayiŋ i ka a fo n ye n school fees, n school fees le wo. I baa je i be lookoo fee diŋolu ye, diŋolu fanaŋ be tiɲaa, wo be education o baŋ. And wo fanaŋ ka naa early pregnancy fenke, early pregnancy, wo fanaŋ ka naa fenkoolu ke, low education. I la karoo buka futa a ɲaama. Comme ça, a ɲanta ka futa ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. Wo le ka mobile o dii dindiŋo la, a maŋ futa, aniŋ ka mobile o miŋ, mobile selariŋ baa dii dindiŋo la, a maŋ futa age miŋ to. A be dindiŋo ɲiŋ tiɲaa juuna le. Wo le ka dindiŋo doolu je siloo kaŋ, i ka tara tiɲaa, i ko ha, ba ɲiŋ dindiŋ kari, i diŋo, i be i baamaa too tu la saatee bee kono. I ye kari diŋo le, kari diŋo le, kari diŋo le, i ye a juubee a ka pare ɲaamiŋ se. Wo ka moolu la fenkoolu tara. Moolu le dara. Ok. A baraka baake, woto saayiŋ ŋa line-olu yele, niŋ miŋ lafita ka a daa ke programme to doroŋ. Comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, atolu miŋ ye a loŋ ko ali be diaspora, ali si n kumandi noo le +220 369 9555, +220 369 9555, wo le mu diaspora la siloo ti. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia, 2699 555, 2699 555. Moo wo moo fanaŋ lafita kumandiroo fanaŋ ke la, 699 9 130. Aniŋ, ok, ŋa doo foloo star. Hello, caller. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muŋ to? N too mu Seni Ɲaabali le ti, n be kumandiroo la Jamani bankoo kaŋ. A baraka baake Seebu, Seeku. Ke bisimila programme o. Seni, Seni. Seni le mu fo Seeku? Ali la programme Seni. Ok, Seni, bisimila programme o to. Ali la programme o diyaata baake le, a beteyaata baake le fanaŋ, ɲiŋ fanaŋ beteyaata waatoo ka dindiŋolu fanaŋ sindi fanaŋ, i la hakkili ɲimmaa fo, moolu fanaŋ ye a moyi. Exactly. Yoo, niŋ i ye jaŋ, tooɲaa tooɲaa, dindiŋolu ka taa karambuŋo to jaŋ, jamaa bi jee, mobayiloo ka tara i bulu le. Bari i naata fanaŋ ke rôle suwo kono le. Haa, aduŋ fanaŋ, because mobayiloo ɲiŋ, i ka karaŋ mobayiloo ɲiŋ fanaŋ na le. Aniŋ fanaŋ niŋ i be daamiŋ, i naata sa i call, i be miŋ to le, waati jumaa la woto niŋ jii waatoo siita, i ye naa wolu call, naa, moolu jiita le, naa, i ye naa n kama motoo la. Wo ye naa, i ye naa kama a ye taa. Bari i ka dindiŋo fanaŋ control le. Tooɲaa lemu. Aniŋ jaŋ fanaŋ i buka dindiŋo buutee, like, punishment o ka ke ɲaamiŋ, niŋ i ye kuu fo a ye, a maŋ wo ke. I be a je la ko i ka punishment o doo dii a la, a fo a ye ko niŋ i maŋ ɲiŋ ke, i noo n be ɲiŋ ne ke la jee. So i ka a je la ko niŋ i ye wo silandiri kuwolu fo a ye doroŋ, hani a la mobile a ka a control le a be muŋ ke la. So wo loŋ kay doroŋ, ŋa ali bee kontoŋ doroŋ, sunkutundiŋolu be jee doroŋ, ŋa ali bee kontoŋ, ali la programme o diyaata baake. Abaraka, n kontaanita, ali maa le n bee jee, abaraka. Hani bii doroŋ, the number to call is 269 9555. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia, 699 9 130, 938 8430. WhatsApp, ŋa ɲiŋ doo taa. Hello, caller. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A be di, korital? Tana nte, i too duŋ aniŋ i ye kumandiroo la muŋ to? Mohamed Tarawale. Mohamed Tarawale. N be Brikama Jida ne. Ok, bisimilahi, Mohamed. N ko ali la programme o diyaata, a kummaayaata le. Abaraka baake. So, nte ŋa miŋ je jee, ɲiŋ kuwo taata naata wulunnaalu le bi jee. A bee be wulunnaalu le, parce que niŋ i ye a jiibee, miŋ to foloo, hani dindiŋo niŋ a buka silaŋ wulunnaalu la, a ka silaŋ ticasoolu le la. Haa. Niŋ a bota soo kono, ticasoolu le ka taa kuu ke. Wo tuma hani dindiŋo niŋ a niŋ tica benta saatee kono, a ka a buuɲaa le. Bari saayiŋ, hani saayiŋ, niŋ tica, niŋ a ye dindiŋo maa, niŋ a naata, niŋ a ye a fo a la wulunnaalu ɲe, i si tica ɲiŋ bula problème o. Tooɲaa lemu. Saayiŋ wulunnaalu le ɲiŋ bee tiɲaa kuwo. Aduŋ a keta sabaabu kaŋ society bee tiɲaata, hani misilimeyaa faŋ a ye a daa duŋ jee bee to. Tooɲaa lemu. A ye a bee le tiɲaa. Abaraka baake i la kuma. Donc, n te miŋ fo wulunnaalu ye doroŋ, i ye a tara i ye dindiŋolu kulu kuu ke. Kendeke. Wo le beteyaata, wo le beteyaata. Abaraka baake, n kontaanita le. Hani bii doroŋ, comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, 2699 555, 3699 555. Wo lemu nambal ti, ali si kumandiroo ke noo daamiŋ. Ŋa doo fanaŋ taa. Hello, caller. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ali la programme o diyaa baata. Abaraka baake. I too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muŋ to? Nte lemu Bakary Janneh le. Ok, i fanaŋ mu yaamari la soto i be miŋ dii la moolu la? Ɲiŋ mobile kuwo mu, ali be a fo kaŋ, nte diŋo niŋ a ka taa karamoo to, mobile o be a bulu le, bari kay karamoo a niŋ wo buka taa wo to. Aduŋ niŋ a naata fanaŋ n ka a la bukoo yele le, a ye muŋ karaŋ ŋa a bee jiibee. Bari saayiŋ wuluulaa, moo jamaa la bukoo ke. Wo koleyaa baata. Saayiŋ muŋ yaamari la soto i be miŋ dii la moolu la? Yaamaroo m be muŋ dii la moolu la, wo leŋ moolu ye diŋolu tekkeyaa, na lafi i la saama la, na i la saama je. Tooɲaa lemu. Yeah. A baraka baake, n kontaanita le. Yeah, baraka. Anyway, the number to call, Gamcel, ŋa a je le, doolu be a fo kaŋ, I'm trying, it's not working. Hello, caller. Okay, wo taata le. WhatsApp number mu +220 3699 555. Atolu be ɲininkaa kaŋ ne. +220 3699 555. Atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ live. Gambia number call, 2699 555, 3699 555. Hello, caller. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muntoo? Ok, bisimilla programme to. Ali la programme diyaata le. A baraka baake. Nte fanaŋ ka miŋ fo tooɲaa le. Wululaa la kuma la. Aha. Oh, a be kuma kendoo le fo kaŋ nuŋ. Callers be duŋ kaŋ ne saayiŋ. Ok, Gamcel fanaŋ, a la number mu miŋ ti, wo le mu 6999130, 9388430. Ŋa doo fanaŋ taa jaŋ. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I niŋ baara, i niŋ baara. Hello, caller. Oui, hello, i niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, i too duŋ? Ano, too mu Mohamed Jammeh. Mohamed, i be kumandiroo la muntoo? Brikama Newtown. Ok, bisimilla programme to. Yoo, ali la programme be diyaariŋ ne. A baraka baake. Ali be miŋ kaŋ teŋ, ɲiŋ ne beteyaata. A baraka baake. Ka hakkiloo fintandi, moolu ye a kafu. Ali be miŋ fo kaŋ teŋ, a fatata kuluu ɲaalu la. Kendeke. Dulaa doolu be jee, n kana taa Tibaabudu foloo, jaŋ foloo. Mobiloo be i bulu le, comme karaŋo bee be jee le. Kuwolu bee be jee le, comme sunkutundiŋo ye a fo ɲaamiŋ. Bari niŋ ite ye a saŋ miŋ na, i niŋ wo le ka taa, niŋ wululaa betoo be jee. Wo be a fo la i ye ne, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne. Tooɲaa lemu. Yoo, bari a fo ko moo, i ye a loŋ, doolu maŋ ke. Wallaahi, ali la programme ɲaa beteyaata baake, Ala baraka la. A baraka baake, n kontaanita le, n kontaanita le, a baraka. Okay, beautiful listeners out there, just to remind you again, if you truly wish to be part of the talk show, the number is 2699 555, 3699 555. And today our discussion is basically about harassment, what teachers do to their children, to their students, and the advice the parents also need to put across. It's also very important. Hani bii doroŋ n se tenteŋ programme kono, soŋo mu Children's Day of Broadcasting ne ti, ali fanaŋ, ali ye Children's Day of Broadcasting, a ye nafaa soto ali yaa le baŋ, fo a maŋ nafaa soto ali yaa? Bari ntolu la jaŋ every Saturday, wo mu Children's Day of Broadcasting ne ti. You understand? Every Saturday. Bari saayiŋ duniyaa dindiŋolu bee be finti la suwo ma. So, a ye nafaa soto le baŋ, fo a maŋ nafaa soto, ɲiŋ programme teŋ? Bii moo ye nafaa soto baake. Nafaa soto. Ok, ŋa doo fanaŋ taa. Hello, caller. Hello, hello, caller. Assalamu alaikum. A be ɲaadii? Wa alaikum salam. A be jam rek. Yoo, i too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muntoo? Nte le Amadou Marong, ali la programme diyaata baake. A baraka baake, Amadou. I be kumandiroo la muntoo le, Amadou? Ali la programme is very important. I be kumandiroo la muntoo? Hello? Ostor, Ostor, m be kumandiroo la wo le to. Ok. Bisimilla programme to. Ali la programme ka, ali ka meŋ fo teŋ, you know, is very important. Thank you. Yeah. All right. So, i fanaŋ mu yamaroo soto i be miŋ fo la jee? Dindiŋo fanaŋ nek. Dindiŋo le mu, i ka a contrôler. You understand? So i be a je la nek, you know, ali la programme o nek. Niŋ a dunta jee rek, you know, i ka a loŋ ne, you know. I ye a loŋ. Okay. Bari Afrika wo maŋ siyaa, you know. So, i ka mobiloo dii dindiŋo la rek. I ye a understand nek, you know. Then i buka a control. I ye a loŋ wo fanaŋ maŋ beteyaa. Wo mu tooɲaa le ti. Yeah. Ok, a baraka baake, i la kumakaŋo la kuuta. Yeah, a baraka, a baraka. Anyway, Gambia, m be ali bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋo la, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be diaspora. Ka ali hakkili bulandi doroŋ, ali ɲiŋ programme to ali ye a sponsor. Bari sponsor ŋa wo le ɲininkaa. Anduŋ sponsor wolu be ɲiŋ programme samba noo la. Because comme last time ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, wo kuma kiliŋo le mu. Dindiŋolu doolu ka naa jaŋ ne, they need support, they need help. Sometimes i ka naa jaŋ 8 o'clock, sometimes i ka naa jaŋ 9 o'clock, anduŋ ka programme start from 10 to 12 o'clock. So, a be kumaayaa la puru ali ɲiŋ programme sembentuyandi. Hello, caller. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yoo, i too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muntoo? N too mu Hawa. Ok, awa bisimilla programme to. Ali la programme. N be i moyi kaŋ de. Hello? Hello? Iya, n be i moyi kaŋ de, bisimilla. Hello? Okay, we have lost that caller. Okay, ŋa muru naŋ kotenke fannaa doo la. Comme saayiŋ, let's put this across again. Saayiŋ ŋa moolu yaamari kendeke, especially dindiŋolu, bari saayiŋ every time, atolu dindiŋolu mennu be jaŋ, atolu le mu wuluulaalu ti bii. Yo dindiŋ doolu koto, mennu ye a loŋ ko they don't know what to do. So, ali ye muŋ yaamari le soto, ali be miŋ dii la generally to the kids. Dindiŋolu dammaa, starting from you. Nte fee, moolu ɲanta ka i diŋolu mara le. Bari niŋ doo diŋo ye, niŋ a mooɲoo ye mobayiloo soto, a si a fo a ye ko, bari n fanaŋ batu n taa fo n baamaa ye, a si a je mobayiloo saŋ. A fanaŋ bi taa a fo la a baamaa ye. I bi naa a je a baamaa be mobayiloo saŋ na a ye, miŋ faŋo daa be jawuyaa la diina mooɲoo taa ti. Niŋ a pareeta, a bi naa la ɲiŋ mobayiloo fenkoo ɲiŋ, niŋ moolu ko a ye ko moolu. Ok, diyaamoo ɲiŋ ka a disturb le. Muŋ ne ka wonte disturb kaŋ ba. Anyway, before we go, n be lafi la i ye poem read concerning about sexual assault, okay? Ŋa taa ite yaa foloo, i la sexual assault poem ɲiŋ ŋa wo moyi. Wo koolaa n si naa taa. Niŋ n pareeta ŋa naa ɲiŋ poem fanaŋ lamoyi, niŋ n pareeta ŋa naa yaamaroo fanaŋ ke wo fanaŋ to. So we go to sexual assault first. Okay. I know that, sorry, sexual assault. Wala ŋa taa ɲiŋ na foloo, wo koolaa ŋa little bit advice dii ɲiŋ na, wo koolaa ŋa naa muru naŋ. Mariama Suso, n bari ŋa ate lamoyi foloo, janniŋ n be naa taa la. Mariama Suso. Oh, we the girls of the Gambia. Oh, we the girls of the Gambia. Why can't we make good use of this opportunity? Why can't we make Fon Ground happy? Why can't we make UNICEF happy too? Why can't we show people that both boys and girls can perform well in science and mathematics? Why can't we ignore boys and concentrate on our books? Oh, we the girls of the Gambia. Beware of HIV and AIDS. Brother man, relax and wait for your turn. Everything in life is turn by turn. This is the time. You may think that I am a fool, but for once, take a fool advice. Don't be a mother without being a wife. He said he loves you, and you think it's true. But when your stomach starts swelling, he will say, "Get the hell out of here." 15 minutes of pressure, 9 months of suffering, 3 days in labor, 2 years of breastfeeding, no responsible father. I am a girl, I am a girl. No time for boys, no time for girls. Money be our enemy. Thank you. Please put your hands together for her. Put your hands together. This is Okay, wo kummaayaata baake le, ntelu le ye wo moyi. Ali ye miŋ ne understand a ye miŋ fo ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ to? Ali ye miŋ ne understand jee, atelu ye miŋ ne understand? Audience olu fanaŋ, niŋ atelu fanaŋ ye feŋ feŋ understand jee, dukare ali kumandiroo ke 2699555, 3699555. Yes, ŋa taa. Nte ye miŋ understand ɲiŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, a ye miŋ fo kaŋ a kummaayaata baake le teŋ. Komi saayiŋ a be a fo kaŋ ne komi saayiŋ ɲiŋ sunkutuŋ ɲanta ka i fo n bara ɲaamiŋ, kaatu saayiŋ n be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono saayiŋ. Saayiŋ kambandiŋolu maŋ beteyaa. Saayiŋ ite ko i be moo trust la. I faŋo trust janniŋ fo i ka moo faŋo trust miŋ be banta. Saayiŋ moo ka moo trust faŋ, ka a soto saayiŋ, a maŋ feŋ ke, a maŋ possible noo. Saayiŋ moo ntelu ɲanta ka, a be miŋ fo kaŋ to wala saayiŋ, no time for boy, no time for girls. Komi saayiŋ ite, i maŋ time soto kambandiŋolu la, aniŋ fanaŋ i maŋ time soto sunkutundiŋolu la. Ite miŋ ti wo ke, niŋ i lafita karaŋo la, karaŋ. Ko a je wo bee maakoyi la, bari i ka doolu fanaŋ je le. Wo le ɲiŋ sunkutundiŋolu ti, i fanaŋ ka lafi ka i faŋ dii moo la, a ɲiŋ poem kummaayaata baake, n be a lamoyi kaŋ, n be ala baraka baake. Hello, caller. Assalamu alaikum. Aha, ŋa taa. Yeah, li ma wax nii mooy, li mu wax nii kay dëgg la nag. Jërëjëf waay. Nit yi dañ war a bàyyi seen xel yi si boys and girls yi, xam nga. Waaw, dëgg la, dëgg la. So, something like si school yi nii, xam nga, li jàngale ko fa, nit yi nekk di bàyyi seen xel yi. Definitely, definitely. Yeah, dëgg la, dañu war a bàyyi seen xel si loolu. Waaw, jërëjëf waay. Kontaan naa trop, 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 trop. All right. Anyway, i fanaŋ ye muŋ yaamari le soto i be miŋ dii la? Niŋ miŋ lafita kumandiroo ke la doroŋ, 2699555, 3699555. And niŋ miŋ lafita ka ɲiŋ poem ɲiŋ lamoyi, you just type a strong, powerful message to Gambian youths. Hello, caller. Assalamu alaikum. I too duŋ aniŋ i be kumandiroo la muŋ to? Seku. Seku, i be kumandiroo la muŋ to? Jamika. Ok. Niŋ miŋ lafita ɲiŋ message ɲiŋ taa la, ɲiŋ poem ɲiŋ moyi la, you can follow us. You just type "A strong, powerful message to Gambian youths." Wo le mu powerful message ɲiŋ ti, ŋa miŋ share not long ago. Ok, m be a fo la moo bee ye ko, komiŋ a be kummaayaa la baake le, you know, we pay attention to one another. Ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ Miŋ ɲanta ka i faŋ maakoyi ɲaameŋ. Kaatu saayiŋ niŋ i maŋ i faŋ maakoyi, fo i ka i faŋ dundi trouble kono. Ite faŋo le, i la saama, ɲaato taa, kooma taa le wo ti. Dindiŋolu, a ka a fo i ye komiŋ i ɲanta i faŋ muta la ɲaameŋ. Komiŋ niŋ kee ko i ye ko, naa ŋa ɲiŋ ke. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a be ite affect la, i ye a fo i ye balaa, i ye a fo i ye ko hani, nte maŋ naa wo je, i ye m bula ɲiŋ ne la, m baamaa niŋ faamaa ye n kii ɲiŋ ne la, i ko ŋa ɲiŋ ke ɲiŋ. Kaatu saayiŋ kambandiŋolu, i ka tu moolu fee kaŋ, i be a fo la ko, a ye ke teŋ, feŋke teŋ, nte ŋa ɲiŋ ne soto, doolu i ka a fo i ye ko, koridaa faŋo be m buloo kono, niŋ i ye n kanu ŋa a dii i la. I ko wolu bee fo, i be kumoo fo la, kuma fuli siriŋolu miŋ ye a loŋ ko, a maŋ seŋ faŋo soto, a maŋ feŋ faŋo soto. I be katu wo dammaŋ ne fo la. A ka wo le fo komiŋ i ye i faŋolu muta, ko i ye i faŋolu la ɲaato taa, i ye i la faŋolu la ɲaato taa batu. Kaatu musoo a buka tambi. A diyaata i ye ɲaa wo ɲaa, a kuyaata i ye, a diyaata i ye, niŋ i taata fo i keebaayaata, i siimaayaata, fo i fanaŋ si a soto, i be minnu mara la. A ka wo le fo i ye i faŋolu muta, i ye i faŋolu maakoyi. Ok, wo kummaayaata baake le. So, i fanaŋ ye muŋ ne soto i be miŋ laa la wo to. Saata mee la doroŋ, we have 30 minutes to go. So, but before that, i ye muŋ ne soto i be miŋ fo la? An sogol niŋ moo wo moo ye taaliŋo soto jaŋ bii, a be diyaa la n ɲe le, ali ye a fenke. Nte le maŋ taaliŋo je jaŋ. Ok, taaliŋo be i buloo kono la. Ok, the floor is all yours. Ŋa taa, ŋa taaliŋo fanaŋ taa, ice break. Ɲiŋ kam, ɲiŋ din. Janniŋ m be taa la foloo, sorry, ŋa ɲiŋ taa, i la time taa. Hello, caller. Hello. Assalamu alaikum. Yoo, ali la programme kummaayaata baake. A baraka baake, a baraka. Yoo, m be dindiŋolu fanaŋ na jee. I be joo la. I be a kata kaŋ baake, i be kumoo miŋ fo kaŋ, i be keebaa kumoo fo kaŋ. I la kumakaŋolu be diyaata baake, i la kuta. Tooɲaa le mu. A tuta ntolu wuluulaalu faŋolu le bulu, puru n na dindiŋolu ŋa i tekkeyaa. Kendeke. Ŋa i yaamari ka i tu i faŋo bulu. Because wo kummaayaata baake ne. Tooɲaa le mu. Karammoo to fanaŋ waati niŋ waati n ka taa jee fanaŋ ka a jiibee i be karammoo to ɲaadii le. I la performance be ɲaadii le. Wolu fanaŋ bee la. Tooɲaa le mu. Kuulu le minnu ye a loŋ ko i kummaayaata baake. A baraka baake, n kontaanita le. Ala baraka baake. I fanaŋ a baraka. Yes, saayiŋ ŋa ite fanaŋ na taaliŋo lamoyi baŋ. Ŋa i la taaliŋo lamoyi. Ŋa taa, bisimilahi. Taaliŋ, taaliŋ. Taaliŋ diimaa. N na sunkutindindiŋ doo le soto. A taata fariɲinoo la. Niŋ a baamaa ko a ye taa fariɲinoo la, a si a fo i ye naa, fariɲinoo ka diyaa le. Niŋ a taata, a si sali duutoo saŋ. A be duutoo domo la fo a konoo ye faa de. Ndeysaan. Niŋ a fintita naŋ baŋ de, m baa ko a ye ko, ha, bii nte maŋ faroo soto de. Waati niŋ a ye duutoo domo fo a konoo faata tep. Wo luŋ kiliŋ a baamaa taata a jiibee. A baamaa faŋo salita duutoo saŋ, ɲolu ka duutoo domo, ka duutoo domo, ka konoo koros. I ye muŋ ne understand ɲiŋ taaliŋo to? Yeah, it's good sometimes we entertain the audience. Yeah, these are the things that we really miss. I ye muŋ ne karaŋ ɲiŋ taaliŋo to? Nte ŋa miŋ karaŋ jee, a ka dindiŋo la fenko, komi dindiŋo la feeyaa, a ka baamaa feeyaa le. Haa. A la baamaa feeyaa, buta, i ye a fo, wo fo faroo ɲiŋ, wo fanaŋ ka diyaa le. Bituŋ biriŋ a baamaa taata jee, buti i bee ye a domo ɲoo la jee. Kaatu wo le wo ti, i ye i diŋo kii, i bula taa nuŋ, ali niŋ a bee ye a domo ɲoo la jee. Kendeke. So, jumaa fanaŋ ye taaliŋo soto ali kono? I la poem reading wo moyi. Ŋa taa, m be i lamoyi kaŋ. My poem will focus on sexual assault. Some people call it rape. Rape can happen to both men and women of any age. Do you know rape is forced and unwanted? It's about power, not sex. Some rapists use drugs to take away person's ability to fight back, which means this thing, to fight back. Which means you should protect yourself and protect yourself from sexual abuse. Report the crime immediately and fight to see the rapist brought to justice as Toufah Jallow did. So, for others, it means sexual assault. Or, Yeah, thank you. Let's put our